ตาการพักสารนั้นเขาสารทอดตาปุตตะสารสันนึกนั้นจิตตะเตรงสารอดจงใจทำใบโยมจิตตะทลานองปุตตะสนาได้ถ้าอย่างนั้นจิตตะทลานปุตตะสนาได้กระโหลกเมรินเปรอะได้ตาการพักสารนั้นวิญญาณไปจะดักตัดลีเพียบจิตปุตตะสารสันนึกยังไงกันนาจิตปุตตะสารสันนึกหรือถ้าบาสะบาสกาอย่างเจาะดอกมันนั่งเจาะแต่การหอบสารนั้นวิวเขาพยายามไปวิญญาณรู้วิปไรต์วิบาวิปชังเปรอะวิจิตตะเตรงนั่งเปรอะ เวเตอร์เชียใส่เนี่ยได้จัดพรอนปีโปรดสนาจังไงเอาไอ้กาผักสารนั้นเวเตอร์แต่ละรูปเวเตอร์แต่ปลายเวเตอร์แต่เกราะจังไงอ่าอันนั้นชีสมนัวทางดาวจะเมื่อมาวินิจฉัยโยมสดับการวินิจฉัยตีมุ้ยใบและคณะฉบับกรอมกันโยมโยมเตือนไปคณะวินิจฉัยและคณะใบฉบับกรอมอ่ะวิไอต้องมันเอาเปอร์อัมพีเจตนาบ่อยยังไงโดยโยมโจทย์เธอการกรมหุ่นมวยยังไงโยมมีสันดานใบใบอุทานโยมโจทย์ จุดพักกับเฟย์จุดจับจุบไรจุดจับจุดตัวสับได้ยงกฐาการจุกาหกไรกาพักกับเฟย์จุดตัวสับบ่อยยืมจุดเงินสารทอดยงกฐาการได้ยืมพักกับเฟย์การได้ยืมจุบไรการได้ยืมตรมแต่จุดตัวสับยงกฐาเชื่อมเปลือกกระอด ยมชลาดสมองตรองจัดบอกล้วนอ่ะไปชลาวิทมาบุตรองการยมกระทาเชื่อมเปลือกกระอดไม่นักกระอดไอ้พ้อมก็มาเยื่อไทม์นะเนี่ยไอ้ประตูไปจุไปไรเฮ้ยเวงไปไรให้ตัวจับโลโก้แก่นั่งยังไทม์เครื่องต่างแม่เนี่ยยมกระทาไม่กาจุไปไรกาจดตัวสับกาพักกับเฟย์หรือว่ากาสลีเปียแบบเลนคล้วนตัวไปยังกระทางใส่ซอมรุมซอมภายในมือจ่าตรงปัตตานยมกระทากระอดหนึ่ง อ๋อเถอะอ๋อพอวันใต้ดอกเปลือยยืนประดักงาครูนท่ากะกรมพลบอลในไอ้ไอ้ประบมนายขยมผมมาน่ะเลยขยมสับจัดจบชมูถือบอกกันเลยไอ้เกมเมนจะไปกอยืนโอยืนเตยน่าเนี่ยอยู่เกิดด่าเละคันมุ้ยยืนมือตาเนี่ยโปรมอดเบอร์เนี่ยโจกางยีกรมพลนั้นเนี่ยเตยจะเละบอลไอ้คลาสติดตามกาตำรวจบอกกี่แม่เนี่ยจุกิเตรียมเตียท่านเนี่ยเมาเถื่อการนั้นเนี่ยไอ้เตยสลิดเปียซอมรุมตามกาตำรวจบอกกี่ เตยเลียไปเลียสราเจงกลางเมาทาเตปันนักนองเปนั่งในไอจีนานาบ้านในไอเตยกาประบมนักแบบนั่งเนี่ยในไอเตยแต่เฟื่องจังทักษิณมันบ้านผมคอมีปูนไอโจนบองจังในไอโปรมอดเขายืมมันโปรมุนไอยืมภาษาบาลยืมภาษาบาลยืมเตยเฟื่องเข้านักนองเปนั่งยืมกระบอกมันนะยืมกระบอกตะทุนไอแต่ยืมเข้าจะมวยอากาศประดัญญาจัดบอยยืมเหมือนไอปูยืมโจกรมหุ่นเก๋มันจังอ๋อเรายืมโปรมนะเราเอาทองเรื่องไรยืมโปรมอ่ะยืมชกไปสำหรับดอกเปิล ดอกเปิลเพื่อการแล้วไปยืมวิมันชนะฮาร์โคลนไอ้นุ่งยืมวิมันเจ้าตำรวจบ่อยยืมยืมตำรวจไปเลยตรวจซักเตอร์พักซาเตอร์เรื่องกุจุบอะไรเตอร์พักกาแฟน้องเมาเนาะไปเด็กเขาให้ยืมซูรุนไอ้ไปเด็กท่านไอ้เขาให้ยืมซูรุนยืมไอ้เขาเรื่องไอ้กี่เขาหนึ่งเรื่องเกราะอัศรทว่าสังคมของจะบ่าวรอดเลยเหมือนแม่นี่เขาไอ้เขามาจากกรมหุ่นเลยแม่นี่ยืมมันแต่ไว้ต่อแท้เกินนะเขาไอ้จอม ส่วนตัวสัวมอกข้องนังกาตะกาโยมเด็กดาวตัวมอกเขาทุกข้องกาตะกาข้องนังกาประดัญญาจัดบอกล้วนมันจังมันจังไงได้ข้องข้องจังแต่ธรรมะจองหรือเยี่ยธาบาวินัยชัยและคณะใบฉบับกรองใบวินัยบอกไปแล้วนะอาจหนึ่งมันเอาเปิดดอกจัดสันดานวายโยมทีตาเมียนในธรรมะเตอร์เมียนในธาเปิดในประสามปนปองตราดังหอยปองยุลเคยธาปองบังกาบังกาฉบับกระบวนมวยจุ่มโดนนั่งวิจุยดอกขัด สาสนึกบอกอ๋อไอ้เมียนตำนาเลื่อนเมียนในทางประสันบาลเนี่ยรู้ในใบเมียนฉบับกรอมเต้วิจิตรตำนาหยุดอยู่ปัจจัยเบื่ออ่านวัดตามฉบับกรอมเต้วิจิกาปังเริงครูในดาวตะบกเลื่อนหรือไปดูทายยืงดาวอดวินัยจองดาวจองเด็กเด็กไงนาดอนดูทายยงจองลางขนมอ่ะยืงมวยเด็กเด็กเด็กอ่ะไอ้เมียนเมาไอ้สั่งยืงให้นังกาดาวไอ้เมียนกากำนอฉบับหลัวตามวยนาเลื่อนเชียงมวยนาเริงเชียงวิจิบ้าให้กาดาวไอ้เมียนวินัยนี่คือเลื่อนเชียง โดยฉะนั้นองค์บังการโดยฉบับวินัยมวยได้เอาชโมทัสคาบอดสคาบอดนั่นคือจิตฉบับบอกประเดี๋ยวดาวจอมเทเวลาบังการล้างปัญญาล้างขนมเจตนาท้าปงเริงมนุษย์น้อยดาวตรอยดาวลื่นเลื่อนตรองเชิงหนาเลื่อนตรองเชิงเนี่ยได้อันเป็นฉบับกระบุนโยรปีหนึ่งเนี่ยฉบับวินัยบอกประเดี๋ยวคือประสามปดบังการวินัยนะวินัยสคาบอดไปเขานะคือประสามปดบังการได้ส่วนไหน ตาขนมตื่นตาเอ้ขนมเจตนาไอ้ในขนมตื่นตาท่าดาวใบฝังเริงเนี่ยดาวตามนั่งเอาวีเลื่อน
chiêng nẹt đai ở đà tam chấp bạc buồn tầm na để cả đọc khát cái lấy nát trong dây giống tầm na để cả đọc khát cái lấy tầm na tầm rong từ đâu nó biên thay chẳng cho cả đà từ tam chấp bạc buồn để cả trên vì cầm đất bỏ vào bốn nó bị liền chiêng vì liền chiêng từ tam cả đà để tam từ nó khơi bởi thành đẹp sọc thòm đá nó đá tam từ nó khơi và tại bởi giờ luôn từ châu nóng nó thì từ chuột luôn thì muốn được khám bọn bọn bên bên há cái này bên bên khó mày dùng dọc luôn được chuột sóc sóc từ sama tiền sầm pram sóc sóc từ sama tiền sầm bảy sóc sóc từ dọc luôn từ chia sàm này sóc sóc từ dọc luôn chỉ bị khẩu vì sama dùng xong cho mua cho cầm hôn này cả bằng cả chế bạc bôn nâng láng đào chế tân á vô khơi tha vì chế bạch nhẹ đào nó ở lươn chiềng ở đào tới lươn chiềng nơi khôn ông chế tân á bạc nâng hao dướng của dọc luôn từ chỗ đời khôn này đào pel chấm á pel để dương khâu chỉ môi nâng cạ tại ca để dương bàn đặt nhà chất đất xuống thác khâu chấm bùn là khâu chấm bùn bẻ thái chấm cùng trời dương bàn từ tục sai bẻ phòng sạt trời bẻ thái chấm cùng trời không ai từ dòng không rương ạ xa là thoa miên bếch là sẽ khá bọt là mình chỉ ạ xa là thoa ổ thoa đội đội mà tôi nhộm đội đội lột chán bài thì nghe chẳng cho xâm rạp vì nấy nó với khó hay bạn ạ xâm rạp nhộm cực nông phơi xa là thoa với chúng ta cả chán bài là nghe được lếp xây cho một tỉnh tôi lại chỉ đồng sạch đồng ấy nhưng cực thán nó nghe chỉ ẩm bữa cực bỏ mà nụ mà nhộm chào đời một trọng nhộm mền lột rồi ổ thoa nhộm đằng thắng lột ổng nữa cả ná khinh lột lếp lại chơ cực tuôn mà cực cho một tôi thà xây mà đông co cọp rồi thà xây để việc khó hơn về là nghĩ chẳng ạ nhôm giấy đây smart tròn á sầm rạp ở rom nhôm á nhôm cần thảm bệnh nâng vị trí em bừa cọp bỏ mà nuôi em bừa cọp mẹ bởi vậy đừng sẽ khá bao cứ khó sẽ khá bao cứ khó bởi vậy sẽ bạc á nè khó cứ khó hay tay sầm rạp ở rom nhôm to là nhôm men chỉ lô cái đòi nhôm chỉ phun được xa thành ở đây mình men đây tay nhôm cần thảm việc cọp nên sau đó là có tháo đi có tháo đi cái nào đi tại khởi chăn bay na rộ phai đấy còn cần tới chẳng vậy còn thắm miên ấy khó thật và tại tôi chia rằng nâng cả đời sầm rạp rừng sẽ khá bọt đằng thật khó đại bị nâng ở thắm ma cả bông tại trong để gì thà chấp bát crom ai mình ao phớ đó chết tận bỏ nẹt ba này gì về rừng chấp bát crom cứ mình ao phớ đó chết tận bỏ nẹt thì mình ao phớ nâng đặc biệt để ca vì để trái bọt sừng cùng thì chẳng này chung ca na này gì vì chấp bát crom bỏ bờ đen này gì vì sẽ khá bọt cứ mình ao bơ đo chế tân na mình ao bơ đo sạch tệ ở rom mình ao bơ đo đặc biệt vì nó chay mình ao bơ đo nó đầy sừng cùng lại à thà trong phần riêng nhôm mình đăng ở lại nâng về đây nhôm từ vì nó chay bài thoa vì nấy nè nhôm cũng khơi ra vị cầu ao từ vị cầu ra vị khâu miền tây khác vị cầu vì nhôm bàn tay về mặt khâu miền tây khác mình khâu so bàn tay về tây vị cầu của mình mẹ vì chắc với nhận à lớp mà vinh chai sẽ đọc ở bài về như ngày vậy nhôm ba nơi dây tam sẽ khá bọt thì mối rất nát vì vinh chai vậy ba nơi dây từ tam ca vinh chai bài sẽ khá bọt bài sẽ bạc crom đại mình ao bơ đỏ sẽ tẹo rom bỏ nhôm xâm rạp sô ra là nhôm à lớp cùng tha sô ra nát cương sô văng thằng ngọt sô ra mê rầy bị tha sô ra nó cứ cương phát châu đọc bê mê rầy nó vì ai chỉ cương xóm để hào tới tham chạm tham trụ tham hận tham hơn bà sẽ rộp máu xây cái đáy ao tại chỉ đường dùng nhung bàn tay có đam trên việc bị sâu ra năng này này bàn tay sẽ khá bọt nâng cứ xây cái đáy ao tại chỉ đường dùng phụ chặt cả đói phụ hất cả đói phụ vẹn đặt sạch cả đói phụ hất cả đói chút tháng năm nhiên với bên trái nữa mình chẳng này à phật châu cả đói ảnh trụ cả đói ảnh lên cả đói ảnh chặt tam mà châu cả đói à xây cả đói nơi không bị tha sâu ra vì này này bà ơi tại vị này chạy từ tam chữ bà bỏ bà đen á ao tại chia sâu ra mê rai nhung xong bây ta mình tít có chung thật khổ để hào tới xong bây ta lên châu thôi để ạ chê tần à có chung thật khổ đây là xâm rạp bị khâu cứ nhẹ đại bố chạp bị một hay nam láng nên là mình dụng chạp bị một hay khá bị khâu nữa công tha loi lộn lôi phạc nhung xong bây ta đưa thà kì chạp và trọ cho một bông có nó đưa thà kì chạp khóm đồ trọ một bông có chung thật khổ nè bởi nhung sẽ đạp nâng phim lên chung thật xây cái chẳng khó đây mà nô một trong thôi phong mấy đấy đặc biệt này cao vì này chạy bẹp thật là thoa bao nhiêu nên chạy một bẹp nâng mẹn ạ xây cái xong bây giờ mà nô phật này chạy tàn ác phật mà bề phật ấy chạy tàn ác vì mình khó ấy phong xây cái chạp và khó đặt chồn mọt nâng khó đây rồi thà lúc đấy lúc thà lúc chả lòm phật
lượng tôi mà tận ớt cho lòng bạc rồi thả lúc đấy lúc cái chạp cho chỗ mọt ô khóc bạc ăn nó có khóc còn tay nhôm từ tôi được bạn đó bà nhôm prao được bình vì để chạy bài sở thoa thành công bà nhôm cho tới nhôm từ tôi được bạn hát lại nè khóc này bè bột nẹ tra đang mua từng mua bà nhạc miễn đăng sở thoa ấy chẳng từ đâu mà từ đâu nhỉ mẹ là cà pro tại cam bò dưới mục trên chẳng mẹ này mẹ được mình mẹ bà nhôm vô được bình vì để chạy bài của mình bài nó thành công bài sở thoa thành công bài so mà so cụ dương tới nè từ châu thì mua cho bạc đó mà nhôm đừng khơi tháng được được mạnh đằng và bốt ấy na bà nhạt giang nhôm ai nhận tuột trao lại nâng phong mẹ nặng đài nâng hơi thầm à khom thì dì kháng đàn thà ca viên đi cháy bài lẹ cả nạ thoa viên đấy ai nhận mặt ai ớp đo tệ rõ bỏ nhôm thì ai nhận mặt ai ớp đo rồi viên đi cháy bài nợ trọc thì toán hết là nâng nhôm chắc á bà này dì tàn cho bà cròm để dì tàn cho bà cròm này bà sân ba nè na môi sóc sóc thả chẳng cho sóc sóc tự đặt nhà luôn nhóm sông sở mà tiến xa lập răm chung quân một lô sóc sóc tự đặt nhà luôn thường chắc khi nào có khó mẹ sóc sóc nhóm xa lập bày sóc sóc nhóm xa lập đọc sóc sóc nhóm sông sở mà tiến sẽ khá bọt xa mà này sóc sóc nhóm sông sở mà tiến sẽ khá bọt bị khẩu à nè ấy dô luôn tự chôn chuốc cho môi nó sẽ bạp cỏm á nè dân là sầm rạp cho bạp cỏm tiêm tia phiếp mặt bài ọt này dây tháng bản năng ấy tê sợ ấy tê xóm xóm ọt chẳng nghe ọt chẳng nghe này dây bị phép mặt bài tha giang mách cường chẳng đôi chú bạp rọt chẳng nghe đôi chú bạp thành công chẳng nghe lấy biểu đã cả nạ chú bạp thành công biết tra bạp thành công chẳng nghe ọt miền mòn dây tháng quạt năng tìm môn quạt chim nô lo tê bằng tay ngay năng quạt bạc mà tôi chứ đô quạt miền mòn hỏa quạt nà thơ rô rương quạt thơ ấy quạt bọc kê slap của bật mên bằng tay tớ quạt phạm bên đây sấy quạt mà nô lo rằng ấy là na của cái đằng lưỡi đại quạt nâng flow na đa từ chui cái là na cái tên dây chắc nhung đặc biệt vì này chay được trong cho bạn thành công cái mơ là ta miệt chuyện thành nạn cảm ọt này anh miệt chuyện thành nạn thầm lặng đấy còn chỉ cầu này anh chưa rồi từ nâng kia cái bọc mê bọc ấy bọc cô bọc tàu kê khôi trò phẩm man cái mơ ta đúng không khôi trò phẩm man vì này sẽ cam phẩm man miệt chuyện thành nạn cảm cứ từ miệt sầm đòn bài đọc về này bà kia rồi khơi thành nạn ấy nó thèm chuyện thành nạn trong thầm lặng không pro một toàn thể tại bờ đâu khơi nó ót thế quạt nó trôi được câu quạt nó mệt liền màu vì con ấy chẳng cái đây quạt nó mà lo ra quạt trôi thế tôi chưa hình chăng cả đời này nhiều kế mình ai bờ đó chết tận nhà sẽ kế mình giao phép lo khó tra em vì đi cháy đúng thế nhưng mà là tham phạm nhôm thà lẽ cả nãy vì đi cháy bạc bạc cứ mình ai bờ đó chết tận nhà miền tây phải nhưng cái mưa là phép dạ sẽ đấy à ngọt cô và màn tàu kê và màn thôi và màn nè nhôm sẽ đây phép ai cái chốn nè điền sẽ đạp kềm tạch đã chung mua Facebook sẽ rây phép nó ai cái chốn nó có khó bá ra sẽ rây phép này sẽ rây phép ở đây về xa thiên nã rồi về ai cái chốn với lại cả nặng đợi đến lại ở điền sẽ đạp kê đạp ai không chẳng mơ ta lọp lọp chứ cái thật lúc tê xa na nó chỉ bẹp bài trở thành dây chạm vào đau chứ này ở cái đạp kê sân mử một bài ta lọp lái tới chứ ngài ngồi khuyến mục miền hai một sẽ đạp tới chứ ngài đấy anh chắc là nhôm dây làm bàn anh chắc là bữa thả lẽ cả nạn mà chắc là bữa thả ở bữa thả bị ba với nhá chọn ở thả bị ba thôi cô hôm nay ấy không dễ làm có mình đây khơi nò bữa thả nơi nong chua ra thả ba với thả bạn và trang với trong dây bị khâu với trái cô mình khoa à tơ mui khoai khoai nó ngọt là nhiều à tơ mui khoai khoai mình chơi rau kho rau trái nó cứ đang tầng ngọt được đạp lố đang tầng ngọt này bữa thả thì vô cầm nứt lại nà mui lột thả giống tơ ta nó ngọt mà ai biết nó nông rồi ở chơi rau kho rau trái khơi và anh chắc là à ngọt bầm pan tao no máu nè mà giờ ngọt đây xa thì kê rồi nhồi ngọt nó đây xa chả đập chắc nhung bộ phục bảo viên đang tê à rồi giờ ngọt đây xa kia thầm lạp mềm còn tại ai bộ phục đây kia thầm lạp giờ bán cứ mua bia chả đập chắc à nhung mưa sầm mai mai có hòm mưa nhung mưa sầm mai sang thiên nạ ruột mưa nhung mai sầm mưa sầm mai sầm cô bưu đi nhung mưa mình tha sầm mai na đây sầm mai bàng đây kê phải vô tới na tao nằm bảo hai lần kia phải vô bán nhung chong luôn này hai lần bán kia còn kia phải vô dương tơ đi xài đi xa chả đập chắc à ở trên hai tháng AP và liên anh bay trai đã đặt mới anh sẽ đạp dần mới vì cua thật đang bay ở đằng thà với so với mai với khâu rằng mạch đang bay ở đằng thà cua thật lành cua so mạch anh sẽ đạp hậu đó chấm nay P nó ngồi cả lại mau dần mới với mạch tới và khỏi prap mà với khâu mạch ở đó này lặp lại thành chẳng hay từ tân an của chẳng này mình chào cho đã để từ tân an từ sắp tân an thế này từ tân trọng hay ở đại ban prap nhai thì từ tân an thằng đây ngõ một bia chẳng
sắp đi chân năm mặt kai rồi giống đi chân năm rồi chụp sắp chụp ấy đây đi chân năm bắt thật sắp mặt mặt kì ngày cao bị kê xua sắp lúc nãy thật cái nào đấy score lúc nãy mà cũng score đây nhôm nữa ngày nào sắp đi chân năm khi nào đây rồi chẳng ao bị sắp kê chơi thân bước nơi mai cao bên nơi nào là tụi mình đọc rằng chọn cho mỗi con cái nhôm lẽ cả nạn này cao vì này chạy bài cho bác con cứ một áo bơ đó chơi thần ai nhôm thế tôi giang cho bác sẵn cùng cái bên bao giấy thật nhóm chìm nó lo nhóm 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 bọc cái đã chơi thần ai dương tự lực hay phó dân ấy thì nhóm kìm mơ nẹ trốn mơ kìm mơ thật ta vì nếp bảo mang bỏng lối thân nhóm ạ hai bây giờ dốc hết xong cua mình xong ấy mà nụ lo sẵn nàn o ấy tôi viên đi chai mình xong mình trở thế đôi cái này nhung sọc sọc dốc luôn được chọn được khá bọt sọc sọc dốc luôn được bùa bè ná cho bạch coi dương dốc tới đó về dân cho bạc bàn cháy nhỉ để hai thà mình phát ra cứ cùng ao chỗ xong bay tay mùi tùm nọ bà này dây bì sẽ khá bọt bà bị khâu này nhung khâu bì xa mà này thì sẽ khá bọt bị khâu tụi bay lên tới bây ai trên tà nà cả đó bây miên chất cả đó có chung thật khâu hãy đây ban trong nhóm pro chặt tục tha bị khâu gì nữa chặt tôm trời mặt phải tịch ai sẽ khá bọt bao xa mà nấy bớt xanh bao lốp thắt đè chết thân không thể vì chơi phình sẽ khá bọt sâu ra bao xa mà nấy nè buộc mình mình nữa xa mà nấy na đây trời ban thì chặt cho đây trời ban thắt đôi chân lom cái đây đôi à chết thân nào đâm cái đây đôi bị hâu châu đôi bà ca na mùi cái đây mình chung thạc khâu tay sầm ra bị khâu chung thạc khâu hãy đây ban trong nhóm dương từ mưa hai pháo thì nơi không có đặt thân này cứ mi chia sát thân này để ao hay phao ở miền chân lò nhung vì lên thì dương mình tạm cất vận động cứ ao hay phao sập cục hai đấy bạn dây giống không hai đấy bạn bay bị khâu xe bay xa mà này từ xe có pro chặt tục tha bị khâu trên đã chặt tung từ hao gì từ mặt bay thành giống là tụ bay đào ai chơi thân này cái đào gì co mình chung thà rồi luôn làm bay ao phải chặt to thử toàn đấy tay sầm rạp xa mà này hai đấy bạn giống hai đại bàn hạ đôi chỉ lược lời những ai dùng để thoa lược lời cho mình mày này pro chặt tục tha chỉ nẹt với mình biến à trời ao cả nó pro chặt hơn đấy cao mua hai năng ấy bạn chỉ nhớ chỉ khá bọt cho bạn năng chỉ nhịp quỳ tầm ra bị khâu miền chặt cái đây ọt chặt cái đây đang tự khâu tầm ra xa mà nấy bà ọt chặt ọt khâu bà miền chặt tự khâu kinh hai bạn này gì về đường ca phát đây hai thà ra hai tập phát nữa nhung ao tại châu tôi mình tích cục mà này thế đấy nhôm bao nhôm giờ rọ bao nhôm á giờ rọ bàn nợ sọc dương nhôm đặc biệt mình đi chạy bàn nợ sọc dương tự đặt cho cái này nắng nhôm pro mọt xây kê tôi bày thả mà nô khắc khắc ra thằng kéo của mình chim nô khắc đấy nè khắc khắc làm về vốn của cái đây đấy cái màn được thưa ấy phong xây lâu nó mình nô đây còn là chôn bông co tay nồng kho đài này cái nhật tại nhóm mặt bàn bắt đầu từ lơ thà ta chơi tận na để cá bành nhặt ảnh chắn ta kia thưa làm bậy ấy chắc bà đại kê chai máu cất ta bị phiền mặt trái ta kia thưa làm bậy ấy nhớ việc bàn cất đòn đúng không nhỉ nhớ cất đà rom như vậy sập đàn lo sóng còn được phật ra na tự rõ bây giờ đây sờ ra na cay mà đâu tự rõ nó cười nhở hay phật nông tiền sao mà cầu về sóng khẩu đài lộ cái nó lộ phật lộ nó phật chơi tận na sao khẩu đài cười nhở giáng ban tham áp tha đặc biệt mình để cháy năm bảy cái na này gì bị chập bập bị cấm cứ này gì bị phết mặt trái cả thưa tam phết mặt trái nó nằm bây giờ sầm lại cô đại mùi cứ bị khóc bài na cái đại đăng tập khóc rút tập ca phết mặt trái nằm bây giờ rầm bằng chậm nay sao mà đấy nơi miền cả nó vừa nhỉ à nó đặc biệt mình cả mình để cháy quan tài số bảy tại chế báp có cái miền cái miền cái miền ca vì sao thanh nặng cam này chế báp bảo phải có miền pan tài đây có miền pan tài đây pan tài chẳng bao nhiêu miền ca lớn lên vậy số rá này nhung bị đi chạy bài chế báp á nhung đáp cho phụ bảy một tiệm tàu rồi bài tận nung chấm này kịch cả bao nhiêu rồi gì rồi pan tài nhung chỗ đằng cái này nó đam bay nhung bàn chỉ chấm này mỗi cái lô miền ca đằng này miền là thì có bảo bị khổ song nào mỗi lô mình chết thầy dương chết dân chỉ bồi ra tận đất ai cho đôn trang địa bàn thì đôn nhân visa kha là tận bên là cái gì thấy chứ nẹt thằng pi nó chạy phèn này thua bên này đối với giống miền tây khác vì nhân visa kha nó cho được nông chủng nông chủng nông xóm lại chỉ nẹt chui đọt sải bàn hà bên này miền tây khác rừng khác thời ca bằng nẹt sọc nhổ bàn nẹt sọc mình chạy đăng tới lỗ của bên này tàn đằng này tại bởi nhôm miền ca chạy đăng và chăm chủng nông trường bọn mui pi những người bạn chỉ tì bằng đo kê ai này đo bị khẩu xong này những khu chạy đằng này nè
à lấy tham gì bàn tay miên cạn này lực lên cạn này lực lên mình xá này nhúc nông viên đấy nè prosan ba dương dược về từ chân này ao việc bạt khẩn ao việc bạt ruột chết nơi trăm tập bỏ bạt khẩn bạt ruột chết bạt thiết sập vầng nơi trăm tập bỏ ắt ấy rồi tha nơi khẩn bàn tay bạt chết sập vầng sống khăn cứ chết sập vầng nơi khẩn nơi bỏ tay bạt chết sập vầng thì khâu thật cho cô mình đây này ta nó cả này bài mình ô thôi được tham với tiêm tia đã ra nhưng thọ cái chữ cái ấy đấy thọ cho ta xài đấy thọ xây đã việc tiêm tia à bộ nâng đặt tới vì đồng lề ta xài xây cái đó nè giang cái phần bài nhôm dọc ra nè từ xòm như môi đang làm mây và lây làm miệt xây xây đặt cho tới vị bát ấy vị bát chết sập vắng rồi đầu tiên dương đặt tham với xòm cho tới vì viêm lề chết sập vắng pro ta cam kỳ mỹ vị bát chết sập vắng vì ai đang nơi khẩn rồi khẩn loam loam bởi nhóm chi diêm thưa với bạn khẩn tiết của bạn po với nơi tập po trong mày đi này prasan ba tơ bạc nấn anh nhung prasan ba tơ bạc nấn lấy không thằng mình cái đấy khi miền cạn này được lấy này mình đặt hạt ná miền hạt miền thò ta mình chỉ phải đòi mình nuông ngọc ná cả phải nhàn sẽ khá bót đặng bây cái đây cho mình đòi bị khâu xóm cho bơ cạn này trừ ngọc mình miền cạn này được lấy nhung này bên cạnh này lực lên đấy nữa cả bằng ca chấp đáp đang bay bằng rừng mà nuôi mẹ đang bay thầm lặp mà nuôi nhà họ cả này lực lên mới tiệt cả lần này đây kê dốc sô ra đang tự đạn được non sạch được non sầm lò sạch là phải chạp sầm lò là ba mình bong chiết sô ra cho tế vì mình cắt sạch ấy giống đấy nhung đài là nhung vì miên giống là sầm lò trong hơi cái bong sô ra cái bong mê sô ra cho tới chỉ mùi nương nung là chỉ mùi nương sầm lò là đang bay trăm tài đã bay trầm tài bẩn sạp bong phiệp chạp giang số tham vi tây chỉ bằng cả còn tức năng tức ra với bàn tay vi tây chỉ bằng này on vì miệng ở tập bộ lọt on nhung dâu tận năng chỉ mua lọt than á đã bay vi này cháy sẽ khá bọt bọt đã bay vi này cháy rước bọt bọt mà đỏ bàn sang ba kê dâu tức sau ra năng tự đặt năng sau lo đã bay tự đại cầm chặt chiết chạp chiết ấy tê tá vi nòm ai mà đồ sờ bằng cả còn on hai kỹ thuật đại chế tân an đã bay bồng bồng mà nổ ọt ọt cơ nhở bài nắng sau bay bị khâu của tràn bàn này cơ nhỉ miền pon tai chẳng này nè miền cạn này pon tai chẳng này vừa mình tham miền cồn bành nhạt ạt nó nhạt màu chẳng ạt má phải chạm sàn tiệt cà na viên đi chay lại cà na bài chế bạc crom nè đại dương sọc sọc vô khuôn được chuốc á mềm thì chế bạc co vô ăn vót nè dương vô khuôn dương được chuốc sọc sọc chỗ bùa sọc sọc sực nào tiền sực hà bọt nẹt trai tại mặt bài bên đại đại nè mình nói prai nè khâu sống bay tầm tích của hai là khâu vị thà khâu có mình men bên đây thà trai tập bạc ô thọ xây cái tròn sa châu đời đời bồng co đời bị khâu sọc sọc châu bồng co bướm bạc nhở bạc nó cũng xây bạc nó không biết đằng mục đằng mọt này nhở nhiều cái chặt phải chọn sa bạc đây nhưng cần hai phần nhiều prom nhiều mười lại nữa cái thà ở đây ao tập sa châu đằng tập bạc vì mình đây bạc phải chọn đời chất anh không biết đằng ấy phong hay sa châu bạc đây on cho phật cho lõm bạc này on cho đặt từ chia năm đặt từ chia lo những bạc này on đo từ men tên nhưng rồi bây tập phật đau chia tân na cái đâu làm đạo có ta chỉ bạc này ở tập phật đang tập ba rồi thà quật phật đại phật trường chứ thôi cá để anh chừng người đang to đặt ra cho từ thà sọc kỳ đại viện luôn nơi nó bọt cái đỡ nữa là bọt là chẽ nữa cái miền sô ra cái màn tịnh màu phật cho mùi sạch bọt kỳ nó chia hạ bọt kỳ nó bạc đây đã tự làm tự bám như thế bám một mình một đây cứ tự bám gì kì nhân mềm ọt thì thôi nhở nhân mà đây thà bám mình không rương bám với không rương bẹ về được phật tôi chung một thằng này ai đang sợ trăng bẹ bẹ nó mà trăng dữ về này nhung từ thưa ấy không muốn nhung sợ trăng bẹ mình sợ trăng bẹ trăng luôn ai nhung tuần này bài dương thưa ấy không mình sợ trăng bẹ thế cũng chỉ lo nhung khao có cất chẳng nhung cần na chỉ bật sập ngày đầu xin toàn sợ chật thế bà cần na từ mà tiền cho vọt tới khâu tới miền là ròng thắt đôi bạch hàng, bảy tháng khai chứ, nhôm nhôm không miền sơn tây, bảy đi, bảy mà sơn tây chưa nghe, sơn tây còn luôn ai nhôm, ô to đó nhôm, ô to tha, nhớ với cá bầu, với cá khổng, miền mà nẹt nó còn đâm tham lừa cái bùn núm mà, đặc biệt những quạt còn miền chế tân nào, ông mà làm dương thanh nè, anh score tham nè, anh score play tiết anh đào tới, giờ tới, lượt tập trận dương thanh cũng bỏ sân khâm. Đó là dương đà tự đùa cái đây dương mà đà cái đây mìa rõm tháng anh đủ chứ khó cho mùi nẹ pháp chẳng mẹ anh sẽ trời mùi nẹ pháp chẳng mẹ
ớt đấy nhung và giam bốt nữa bọn tôi đang đập phơi thằng bọn đang tập phơi đi không phơi đi trời phơi đi chấm ran của so đó mà chui mà bàn bằng chui đó nập biển đấy có than xua sẵn đây đập nào của so biển trắng đập về dương mình ăn ở được thay dương ăn ở bọt khó ăn ở bọt khó đùa ngược chứ mua thằng nhung không phải hả ớt đi nhung còn khai cái năng nhung nhung bên nó khó anh bây giờ nhung không luôn ấy nè hai bờ bờ tẹt tông rừng khó luôn ấy tẹt tông rừng bây giờ tẹt tông tha to thì dương bắt đặt nhà luôn thì cô được xa dân đất to thì dương châu quát bằng hai được khó bởi dương nơi thò mặt đa chỉ một cô xa thì nó ớt khó nhất mình ở đây nhung nè khó còn cần chết là nè sọc nhớ có cái thắng từ giờ mà tiền sẽ khá bỏ từ được xa sau đó ta thừa giống một khó ha nè nơi thò mặt đa với ban việc ớt khó có thằng có đôi khá luôn nhắn là về đây bởi anh đùa là bà lại hay anh thì chờ một cái chọn ban việc khó là bởi anh ăn từ chờ một cái chọn mình khó chẳng tôi tham mà nẹt nó có miếng cả chọn cả trăng nhỉ đầu về dừng đà dừng và lạ tới dừng ngược tới ô anh không mau thì đó anh và bạn chẳng đó anh không mau thì đó và lạ thân đi anh bè thân anh lắng và lạ thì đó anh ơi đầu về đâu bây giờ anh nia bên phố rồi bạn nhìn cái chỗ anh bộ dương anh nia lại anh tam thân được khơi ót khò vậy nhưng chẳng mến nhưng hai phó trăm trái chẳng mến nhưng tam hai phó thì ót đi để thật và lạ cơ nên là và lạ dần nhôm mến gì bồ tát nên là cái đây nhôm thượng bạc nó thượng bạc nó miền prena đã bạc nhôm miền prena đã bạc nè nhôm mà nè quật bạch to quá thì còn là bên bạch cài với nhôm đập ai làm pi làm đấy nhôm còn prà thà thà đạo thà mà kì thà thà mà còn nhôm ấy nhôm làm có đấy anh ơi pi chân làm sao chứ tôi đã prà kì thà mà thà cần nhôm nó sẽ đập luôn nó còn còn prà với nhôm mà kì tụng mọi thà không anh bên giờ chưa năng gì phải vô lại nữa thì sao bạn mau chẳng đi còn còn vô còn còn cái đường mình qua đây rồi đi nhưng anh cắt ấy anh cảm ơn sao kia tại nhỉ chị ba cảm ơn đằng ấy giống nào sợ sợ đạp anh khó lúc đấy nhưng mang nhìn giả tiền này về đây nhôm khó quá nhôm xua sang thái anh không ấy anh mình không ngưng ảo của sao thì mình về lại đôi tham gia thằng sara thật đại chế tân á nâng thật mà cô kêu phần thằng ảo của sao thì à có xây bạn này phải khâu không ấy từ bạn bảo khâu này không cả bạn nhà chặt bạn bảo nữa dọc dọc vô luôn được chụp cho mùi cả đại ca hai mình ai bơ cả đại ca tham tới từ chua cho mùi đại ba nhạt tiệt mẹ này tham mình tới từ chua cho mùi đại ba nhạt với khẩn bảo đó là ba nhạt sẽ như nhảy đó là mình tới thân anh nè cho bạn bảo ta là na cái hai anh tư đôi cả nghề công hôn nó khơi bạc khai cái lõi do luôn được chua đập về bọc lực thơ ca tới khóc luôn ai thơ ca có cái hàm tới khăn cái xô luôn ai ta không ấy mình men không rừng ạ sao là thoa tê rừng khá là men ạ sao là thoa tê men không bạc ấy tê men không cho môi nó nẹ bà nhạt nóng tê ta phải không luôn ai nè bà sân bà ca khóc không luôn ai xô với tiệm tông bà đẹp ọt tiệm tông thoa tỏa miền sẽ khá bọt ọt đồ nhung thừa cỡ ổng tiệm tông sẽ khá bọt này nè tập lạp sát bàn khâu thằng sát rồi đập về dương chỉ có hoa chẳng tập lạp mình khâu ấy giờ càng sờ còn à về tờ dòng vĩnh vậy mai thế nhung hôm nay chẳng này à lâu như vậy à thưa má ban vì để trái bài lại cái nạn thò về đây mình tịnh dùng sắp với nó thà ca na để gì bị chập bập còn bỏ bờ cứ để gì bị phiền mặt prai ca để khóc số bay ta bằng tích có chút một thằng khóc hai nhóm chụp ngọ lại đằng hai đấy bạn ca pa nhạc sẽ khá bỏ mưa tư nhẹ tra đằng mùi từng mốt pa nhạc ấy chẳng anh mưa tư định xóm sao ấy để nà có đợi ở trên tà nà chôn bồn co có khó đài có đợi ở trên châu kê chạp ở chỗ có khó đài thật mình sẽ vâng ấy phò một khó đài thôi nhờ còn tại bởi nhóm từ dô lòng pi lại cả nạn thò vì đấy nè trong bạc lại nó nhóm nhóm nó đăng thả ta kê vừa chẳng đàm bấy ấy ô đàm bấy phía mặt prai đang bay cầm áo cao tầm lọ đẹp đà đang bay ở miền phía bờ rừng bằng pro yo khơi thác và sân bay chạy thập đầu tới nón tinh tinh về tới tràn tràn tan về tới gì nó nó về tới gì tầm lọ đuôi pro mỏng giống ạ đó về giống chia phía tăng rừng đang bay phải dạo đó cao tăng rừng cứ phải nhặt chẳng à lâu dương bông dây bờ rừng nẹt sọc thom ra mà đong nẹt sọc thom ra mà đong nẹt để xa sẽ khát bọt pram đại chỉ có ra chung gì luôn à nè ra sa sal pram nè ra sa sal bay thay chẳng cho à lấy atma chụp pram pi ra sa sal ấy atma pram pi thay nè đặt nhà chật non sạch hạ bọt pram nè đặt nhà chật non sạch hạ bọt bay nè đặt nhà chật non sạch hạ bọt đọp đại chi nè sọc
ta bỏ ấy xây mình chỉ lộ ta phụ kế trở ăn một bạch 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 hai thật khóc bạch bạch mình hai thật khóc cứ ăn một bạch lộ ruốc cho luôn từ chỗ chúng mình sẽ khá bỏ được nè dân là phần sân bao nhiêu bạch nhà luôn tháng trong cả ná à thần niên tiên nê với bà nà thì bà ta về đẹp mình đi là hô đó sổ ra mê rồi dẹp mà chạy bà mà ta thà nà về đẹp mình đi nè đặt nhà một lô đặt nhà một giấy ta đôi khăn đặt nhà một nà bình tập bình đây các nhóm nâng nâng phương chẳng lại bàn đó về nhóm hộp ra cho tới này nhóm sống bây tầm tích có khóc này hả nhóm tới xua luôn anh khóc ấy anh tới chìm đó khóc chẳng này tôi đọc bàn này ô thọ nhóm phạc sàm tích trọng bàn nâng khai dìm nó khó chẳng hạn ở đây nhung việc men con ra trong thế nhung khai chim nó có sẵn đa có ạ có sol rộ prai và trang prea sẽ trời mê men chẳng hạn à nhớ không ấy bình không nâng prea này phải nhạc thế mình không prea với nhung prea thơ ấy nhung bóng con prea thay bởi thơ dây thơ bình nìa bởi thơ dây chẳng rãi bởi đá tám đi lò đó bây giờ mặt đá rồi thay chẳng đá lõn vì tơ chỉ dưỡng nhà rõ sẽ trời prea bình prea sẽ trời dưỡng ôi anh bị muốn con trai của bà là anh sẽ trở bà hỏi anh cáo để bà sọp anh chứ nghe ở đây nhung à là dương không ấy chồng bà sao là thua phần cúc định khó tê còn bao giờ vâng tụi bay tụi thẹt kê thơ bạc kê bà cần bà đường phần bác miền bê khá ọt phong đối thả chê tân na đối thả chê rôn tích dương thơ bạc kê này ọt phong bàn tay đại hai thật khó không ấy khó sẽ khá bọt không cáp đại nhà chất nữa đại hai thật khó không sẽ khá bọt sẽ khá bó trong tầng năng để cả hai tập sau đó này đó về giống các khâu chuẩn bị những chế tần này để nhổ vào đại nhà thì anh nâng thơ cho lại bàn chế tần á chế tần anh thẳng nâng thơ cho lại bàn chế tần này sau bao nhổ anh nâng vía nâng bàn đó về lên vía với tôi thì khó không là nữa đại là khó không chẳng ai đại cái thằng không sau là khâu sẽ khá bó cứ không chẳng ai số bây tâm tích của khâu này toàn đấy nhôm đại chia cầu hòa đại chia nè sau đó hãy đại sư ma tiên sẽ khá bọt tức là nó vô tan sẽ khá bọt bỏ lộ ta mình tích của hai ta khóc này hãy đại hai ta khóc với chạy tiết có một mẹ bà đây thay nhóm tới chìm nó có đại nhóm không hiểu rộng chẳng có một mẹ bà đây thay chào nhóm thay nhóm thơ bà và cam này có một mẹ bà đây thay nẹ đang chìm nó bìa bạc xa trông bà đây chẳng này có mẹ chẳng này tại đại thay khóc không ấy khóc năng chê tà sao bộ dương bộ dương bà đặt nhà thay mình thơ chẳng cả bạn đặt nhá chế tân nào bỏ dưỡng vì là tệ chế tân nào đồng bố anh nhận thời chẳng anh bằng thời chẳng đặc biệt anh thời chẳng không lúc này nữa. Không chế tân nào không chế tân nào sao toán đấy nhung à đang dây bê lớn cả hóa nè để ra sẽ khả bọt ở đâm tham với khâu ấy khâu chân mà nhung ai lấy dương màu viên để chay lại cả nặng sao là thua thành công mình để thằng bạn đã chế chụp nào thà ta phật ra nó với không sao là thua thành công mình này dương màu dây bê lớn ra ra nhung mơ sọc kì á nhiều mưa sọc kia đại kia chỉ mà chặt ra sao nhiều mưa sa sọc dữ mà chặt ra men dữ đẹp lớn đấy nè gần sấp bờ sấy cái đôi tham score chưa đó này cứ sọc kia đẹp lớn tê sọc dữ ngại miên khai ở tê kia đại kia chia sạt tháp ở nực so chỉ đẹp lớn sa so nhiều mưa biệt thật sọc kia à tham mình thân nơi sọc kia thế bàn tay đang khai vừa mình là hỗn đọt đọt cột đắng này nhiều mưa tì mũi cái thật mạch sau ra bỏ kế này kia cầm nọt rồi chiết bỏ về mà đây thay kia mặt đạn xa thì chiết bầm bồn lắm với khăn thì đò bầm phai một tí rót bỏ kế cái ăn ở nhà ở miền cao phải lật ra còn tay cái sắc xa chỉ môn ta ra có phê nó ngại đài này ai phải lật tới nó ai bầm phai sau có phê bồ rót ọt nhưng khi cầm nọt à khi cầm nọt thật đại rồi bầm bồn bầm mát cầm ai bầm phai sau phê thôi nhé còn là mưa lại cái nạn thì mỗi mình bầm phai sau khi bắt ấy nhưng cần mưa kể mình của ta ra không kìm bên của đất nào không rọt bọc cái bàn áo bơ lại nó hay biên ta rọt để ai khơi được được bạn còn tại mơ lại cái nạn tìm mỗi nạn sọc kê mình bình hiệp bạc đấy nè hai đoàn viên điên hai đoàn thả mình bình hiệp chốc cân bước rồi chia sở ra bọc cái kì cầm nó đấy nè kì cầm nó cầm rắp này ca sử vấn nè cầm nó cầm rắp này ca bố bạc đấy nè dường ọt thế nhôm khi mình là nạ cổ cổ lại nâng bán này chuồn ca tới dâu cả ông trên nó đã lì xá chốc vì mình muốn nó nẹ bố xá ọt chá ai ra dương khá nó đang dậy thế nhưng đang chết vâng văn á thì phát tới cuốn vô mong thôi nhé mình đôi kê đã phân lật đấy là nhưng gần mà à nó còn là giấy nó còn là thực khâm bòn tròn tê và đa tháng ngày nào tê và đa vô chân anh như thế thật tê và đa chui anh tới chui cất cù lại nâng
គេកំណត់កម្រិតនៃសារធាតុស្វឹងឃើញគ្រាន់តែមើលលក្ខណៈទី1គេមិនមានហេតុបាត់ទេដល់ពេលទី2ខ្ញុំគេធ្វើមិនខ្ចេះគេកំណត់ខែដែននៃការលក់គេមិនលក់ទៅពីអញ្ចឹងទេខ្ញុំនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីស្មើទៅបានមួយខែដែរហើយវាចាំអារឿងនោះខ្ញុំចិត្តស្គាល់ទៅលើគេនិយាយស្គាល់ទៅមើលឯកសារអញ្ចឹងដល់ពេលចង់ដឹងទៅមើលអត់មានស្រាមែនអត់មានសោះ tơ mà khai đào lên sang mà khai đào tơ tam hang tam ấy mua đào lên râu xa mà kêu bạn to ta lại cái lại liền cho nó to ta lại cái lại xa bảo kê dùng non từ xa chọn lừa cái phụ mỏ tập khinh đọc xa con này giờ miền miền lôi mà mong tinh bạn phải không mà đo biết sao là buồn trầm lít đâu nó được cọp ấy na cọp một bông nó mà miền cho dương nhung chân mười bảy cái trang giấy nó nhung bảy này bảy cái chị đo ngày khơi dài như bị sai thôi dọc ai đó được sai tiệt của ai đó bọc mình của đà ra trong riêng của ấy là tôi mục ta nào có biết này chứ tôi dọc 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 à ấy nè nên bất sân nhà phần lần trước không ai ta đã tiện cơ bỏ đã ra bia cam chia từ bơm trả viên ra bia cam chia trả viên này trả viên dạng thống mà rồi bây giờ tôi dễ bán ra bia nhưng đại nhau à dạy à gì là khao khao cái nơi ra rụp sân rụp sấy cái nơi ra cơ vật nơi ra sấy sấy nơi ra chung rụp tầm nàng na tầm nàng na nơi ra hay nơi từng ngày vô tùng chiết khmer đã ra thì ta vậy lấy sang là ta vô nơi ngày vô rụp bia đã ra nơi ngày vô rụp nè đập nón đã ra thì không phải chứ vô một trầy đã ra thì trầy cái xuồng càng nặng tham trầy vô đã tiếp nhưng còn mức hơi sai đó về giống như việc cao từ chia tầm lo thà ca phật sra vị chia bọc đây là bộ đại ca phật sra vị chia rừng phật sra cọ cấy nè mà trong gì là phật sra là bộ tích tí nữa vị chia rừng chico nó ngỏ rõ bọc mày dư mà đó về lấy về lên chia lên chico với nhau nhẹ đem phật sra tới đây chico mày nói có lọ ấy nó phật sra cái tay chào là anh đi từ vọt anh đi mền pro anh đi nhì xây kê ở trên phật sra đàm châu lên mật phẹt này phải tới trong cái bị môn á cả thật ra đây về cái đoạn đấy về tới chỉ đường sơ đó về dùng sai miền nào ở bờ bình tập bình đây cục tập lại cục tập xây dần dần tới cả mình thật ra thế để chuột cả mình thật ra thế để bị công bảo bảo đảm được rồi rồi nhỉ cái bị bảo lại này từ bộ đấy cả thật ra chỉ đường sơ đó về lấy cả mình thật ra thế tớ bị công cái lo nó mình cho thật ra cô bảo không chặt thật cái đấy lại cái mưa bộ mình lo ở ai vô xin nhé sân cung hai chôn bà này tạm đi dân lại trồn cho cái nhận tới chăng với nhé à là chung dây nhộm đằng sai cho đứa mình bạc vô đi thì nhộm nhộm mơ lại cái nạn sọc kê mơ có rõ là kê cầm nó thả ca lụ xa đang thơ miên cả lại cái đại bảo vệ nè sọc kê mình bị hiệp bác ấy mình sẽ tính xa ban đấy nhộm anh sân phật xa cả đây anh cro là hàn phật xa cả đây anh nhận nơi tạm ti chôn bọt đây chẳng miên xa phật đây đó về thì bay cái cầm nọ bảy tiền nhiều cái cầm nọ là dụ này cá phật sa sa la na cá phật mấy mấy na cá phật cái nhưng mà mấy dọc dường miền nam miền tây bao nào cầm nọ đấy tụ bay cái chạy thác cơ một bồn một xóm cua đò đi rồi chôn đò mấy cái đây bàn tay miền nam khoát bật bật cọt on miền mài ở khá là lưng gông tập tiếp cười một vật châu chín nam nó cái bằng uốn côn kê chạy phật ra tam bị mấy cắt tam ở anh cái thằng cắt tam anh côn pu ai côn phật ra bị mấy trọng giới năng giải giấy thì nhung hỏi đập bên đẹp trình dây bị cái lái nó trang ban nẹt lá chê và trao đôi rừng mây thay mây bộ nẹt cà phê rồi nó quạt ban quạt cái chuột quạt ở cái khô sna sai giống đập bên trong khi giấy đơn ban đang bị cái đau vì cần tập phòng phải giáo viên cần vi mà chuột này nè à mà nó cần tập phòng phải giáo nó bị pro thì can nó bay tập phòng phải giáo bia về mẹ đời rom nẹt pro thì can nó bay phòng phải giáo mà chuột này nè cái cà phê bê cái cà phê sân cung dương to tới mình cho kêu thân ạ ai nó chênh môi chẳng ngạc chẳng ngạc đây và đạt là bây giờ cao phía bây giáo chẳng nhóm mơ mức rõ là chúng nó chỉ bấy kia mình viên thiệt ạ kì cầm nót ả dụ này cao phạc mình trăm tập năng ở thị buôn kì cầm nót cầm rắc để cao phạc tiết nhóm mơ bụi nẹ bạc làn mơ kì sợ trụt mơ lắm cầm rắc chết sở văng bọn ai miệng nó sao tàn chắc nhóm sao tàn chắc ạ đó là phê kì viên thiệt nhóm mùi thiệt đã thamai trong phạm nhóm tộc và hai này ca phật ta cái phật đàm bầy ấy dùng
ở tên nó nằm bom về chị á kê phần lật ra phạt nó nằm bay ấy đam bay chi chầm này mùi cột công sọc phía bọc kì rù kì nơi nông ti đây thật chị á xa nó người chui là xa sọc phía bọc kì kì phạt mê nhộm đi thật cao bị đê kì riêng tư thơ cá kì phạt mà con kèo dù dù kì chung cái này kì phạt mà tịch dù dù càng bị thi kì đã tạm tịch bộ tụ bây giờ kì phạt mà chạm thằng ấy thamá khơi nhá mai dư khá quả tên nơi sọc kì có miền xa thằng tu bắn có phạt mà nông thằng tu ạ đó thế có phải lấy một phát tâm tích thì ta lọ quạt quạt riêng tạm kì đó với những cái vấn đề này nhung nhung cất mở nhung dấu khắp nhung dấu cá thật là biết bài kê hay mà cất chia sao là thoa thành cùng rồi thật chẳng thể chim nó có ọt trời luôn ấy nhỉ cũng thật mà trời nhung trời luôn ấy thật bài kê là mình thật bài như này thật bài kê ta à, sao là thoa thành cùng rồi ọt thật bài kê ta bằng co bàn chi on trái đó sọc phía bọt ọt phật bài kê tới vấn đề ca nghi ọt ọt phật bài kê và co hăng xa thì môi đây của bồn ọt cụ thân ra cho ọt ọt phật bài kê hỏi cháu là ca nghi đại tên đẹp tên ông ọt ọt phật bài kê đúng không ạ chị ạ của so đã tôi ạ của so thì lại có đúng có đúng tặng đo tặng đo ạ của so rồi thằng rọt tăng rọt tật chẳng ọt ọt tiền phật bài kê hơi khôi khô ọt dây đạp lên bàn lên tàn đàn rừng chiến lên ấy thằng cung bọc luôn này chẳng ọt ọt tiền nhưng mà thamá sang là gì bạn thắc bài kế cho bà vì lấy gồm khó đây bà cực tàn sẽ khá bó sang là tham khó tiền hay đấy bạn dòng bố ca thắc nó về tới chỉ thắc tất bạn hay ca thắc là biết bài nó ạ ca cầm nó rồi chia sẻ ra bài nông ca thắc nó lẹ khăn bài nông ca thắc nó bộ hai bài nông vì đôi ta dưa thắc thì ta chạy bạc ta hỏi này nhung vì play ta rồi chết ta bạn tại kê khuyên châu chúng nó vì nên nà mối thì đại bà sang bộ thạc ca thắc ra với nế cứ này gì dùm rạp sọc dưới nâng tấm hông nè bài dương này bạn bạn bảo cốt tha mà tổ tha dương cho đại bảo cốt hôm nay phát ra với nên không biết giấy sọc cái gì sọc dương nó thấm tha chứ à bài dương này bạn biết nên không nhung công chuột tập bịa tầm bây giờ tha ao tha xa đặt cỡ tư à cọ đặt cỡ tư nó độ bảy mình cho nhung dương dây do mình thực hiện với đi chạy vì non chấm luôn nhung bao nhung chỉ cốt tha xa thì nó ba bảo tê dương chỉ cốt tha xa thì nó sẽ phải loạn dương cất cù dương đã tham tha phát ra của không biết khó sao là thôi đây thật bạc đúng không ạ vì nếu có mình vì nia ạ sao là thoa thằng cung có vợ miên on trái đo chỉ vượt đo trọc đo cửa xa có vợ miên sao người ta sẽ khá bọt nó mình được khóc thật tiết hãy để bạn thamá thả âm thông miên đề giống rô ca phạc nó vì tờ giữa đôi phạc tất bạc đâu vì đâu ta đúng không đôi tập phạc tất bạc đấy không đang bây giờ nhôm vô cả lại nó nghe dương mông dây thả ta để hai thả phạc xa vì nia nó vì nia ấy ghê vì nia bồn lê tới vì nia chắc này rước mũi của vì nia rừng ấy vì nia nó trong tháp đề nẹm về nhau nẹ thơ rừng vì nia toàn này men lên hai vị niên thế, tại cái can lên nó khô bọn này bị khô vì vị niên nhưng khinh lục cầu bọc luôn này nhở, sạc đây mà nó không lục cầu luôn này nhở, cà vàng xá ở thì đập bê xá châu tới cầu luôn này cũng lực lệ đấy, cà một toàn vàng xá mai ở bông pháo nó còn đập bê đạn xá châu tới cặp bù cặp mình mùi cặp bù chẳng thế, làm bạc bọc kê được bê chẳng thế, nhưng khinh trầy mùi nó làm trầy ra cho mùi nó ngày mùn mày rút luôn bạc đấy đấy. Cái sai thứ mấy nó bạc lát bọc cô lưng bạc bọc phiên bọc tích quá nó được cái chạy mưa thơm trái ra cho hai đại bàn quận bạc bọc giống mình chủ đề cầu tên văn xa trái ra cho thì hay mê cái phóng này sợ sợ văn xa nó là đang rối bắt này đắng và lòm nó tới đó nào nhưng cần bước khi ra chỗ lên lên nhà nào nhưng công uất tháng các bà nhóm đặt sai tôi cũng muốn sập băng đai nhung dương công bưng công do anh đứng á mà uất tháo do anh chỉ cô cà với những trời dây bên nhà mình tha các bà là na các bà là na đi chỉ cà vô khơi bọc nhóm á tha phải săn bao dương cũng nọt lẹ khán đối với tê kê á nhóm tận đi thắc mình không ai nào mùi vì thế dương dây bên nhà trời dương công an tháng mau bị các bà lên các bà trong phật họ đọc cái con nơi tầm ấy à bởi các bà là anh chồng bén cho các bà đẹp xế mà rồi nhẽ mình đôi tay mình vì hả dương giờ nông chia tua vàng mạch cả dân anh mà thắm còn thành giấy nè đi phụ dương bạn trăm thành giấy thì bạn đang chia trời thương mấy chiếc còn thành giấy đăng thà và sân bà tạm cả vì cháy nè và sân bà phụ dương và tê dương à nó vọt từ bảy nốt nhưng à nó vọt đôi kề giống á tiền đại dương chia mình và tê tinh sai đôi kề xóm đó có không biết là nào mua vinh đây nhung cả thật bảy nốt vừa lên tới chị à sao là thua bài không biết là sao là thua sai tê miền vinh đây
nếu tham gia lô bạn ta tham gia gì chẳng bố chúng cứ tham hạt phọt cả thật bài nó miền dụ chôn na mỗi cháu ca thật xa thì miền dụ chôn na mỗi khỏi nào có thể bởi đôi kế nó tại tháp tế kia khi mau dụ chôn thật không và ta dưỡng ọt dòng dưỡng ọt dòng này cơ bố tháp tế dưỡng ọt dòng hỏi bàn dưỡng mình ai bệnh thiệp luôn dưỡng đôi kế tháng tế kê của thật bài dưỡng ọt tụt của trời nhùm dầu tập bị tập hắc tập bị thiếp năng nhóm mơ kia dưỡng đôi khi đi vinh cả nhạc là ọt dô cá thì bị đi kê bố tô rừng xả rá mà bị kê bố rô mình là cốt khmê bật tế kê của kê phạc đây dễ bật tế dưỡng ọt dô cá dưỡng ngày nào tự đôi kê chứ dưỡng với một đôi kê niên niên cành nhà khá rô nơ đôi và đạp tạ tay cái này kê trừ ca bê ná kê dâu bê nâng kê lên trừ ca kê vọt cháu này rô nơ đi cần nạp chút mọt sẽ chú chú một bảo kế này mình làm sai sao này luôn ai miền khmer khmer tan tan chả ăn ọt dồi cả ấy ọt miền ở rom hùng hay chúng cô bây giờ bỏ đoạn bỏ luôn ọt cất bị phèn bỏ luôn mà giang tới ọt dồi đằng ấy có chế ta này dây lược chương tập đường sara nâng ở chế tập an tha sọc kê của kê phật đai bị phật mê nao bàn tay vừa mặt đầu dương dùng cất mơ là kê đồ dương ọt kê về nia thế kê ọt thì trong này dương về nia na mang đi dương pô tu đường sara nâng hỏi á à tham vi ni chay nưng á đại đại chi sanh nô tha ta ca phật sara nó khâu sala tho sang cùng ọt sam rai tha phật san ba dương đôi kê na phật san ba dương phật đôi kê khâu thì hai ca phật sara bẹp phật sara sanh nức là thay chẳng cho bao nhôm gì phật sara sanh nức nhôm nơi tập phật sara ta khâu ọt à tham tha khâu thì ca đền dây trong bên lúc thì khá bỏ đi bị tha phật sara sanh nức trong dây là bệnh nhôm gì nẹt thoái tiền nhôm gì nẹt châu vót châu ba nẹt chỉ nhôm gì nẹt rộp an bị khâu song nhôm gì nẹt sanh thoa bạn ta ao ta chả luôn thay nhôm cầm nót cầm rắt này cá phát cái đôi cá phát đôi bồ tát nhôm phải nhôm bồ tát sao thành đất sọc dương bồ tát sao thành đất dương nên sọc rã phải sang ngã thang quá nhôm từng bơ bồ tát sao thành đất khmai là nơi bồ tát cá cá còn nơi đó còn phát ra thầm nào bạn ta mình đôi dương thế này nhôm bồ quan rồi nơi bồ tát cái còn tới đôi cái bạn còn mình phát trang này chúng ta còn phát anh phân tích mà khơi nhôm mà đẹp lắm còn chưa mà nô chui kê chui ai chim nô lo chui cha đang bất tế chiết bọc cọt cột cô ôm bọc thom đo Phật giáo na cọt mà đúng trầm trời lo và tại cọt Phật giáo với thầy Phật tập chứ với thầy Phật chỉ bôi sạch bọc cọt mà tết nhưng mà con kêu tự bạc thôi cọt mà đúng chi nữa miền ca chạy đằng ăn miền quê vọt thế còn tại tôi đừng ở khỏi thế khơi nhỉ Phật san ba dương chỉ Phật giáo thì đó là bất tế can Phật giáo na dương miền lẹ khan ca Phật bài nắng á tham của cơ tham với mình khỏi đây và tại dương mình dòng nào dùng dương mình dòng là na trong dương ngày vì nơi đây sai chắc nhung mà đồ đại đại ra cho thưa khu các bạn khâu cho thì em sẽ chú thế về mặt đôi cà phê cà phê thế nhung cà phê cà phê vì thời khôi bị đông làm việc luôn bị đông vì thời dương mình định luôn và tại vì mình bán cho một phần sọc hợp hiệp thôn ngõ đôi cụ ra thì ra ra bàn thì cứ ấy ở trên thì nhung ngôn từ ngôn từ phật ra nữa vì đây thì dùng phật tịnh bởi nhung thuộc chạy màu hóa giờ ấy thì nhung thuộc miền ca chạy đằng màu hóa tới mà giang dương pra ca chạy đằng bao dương chỉ phải trăm ngày tụi bây đã ra chỗ tới quyền plan clean này còn tay sầm rạp này là đại tôn chạy vườn toàn miền ca chạy đằng khô đã tới tập bông ra một mình cứ khôi một à mình cất cô rừng bờ tây chia đã ở smart đây à chư chia ra bên nhà tăng ngọc sai sập hà sập toàn tuần này tuần trường thời ấy lên cá nó có đi xa ra nhung bờ tây dương bạch plan như thế nhung sai tại vì ra nó thức bà bồ bờ tây trong plan khmai nhung bạch thời ấy ra đi ủa bộ thom sao rồi phải chăn đời chăn tới vinh ai vinh tăng mặt trời vinh tăng bồ rót vinh tăng ấy tu oh vinh tăng bị khuy bài từ điệp cầm rô ấy thế nhưng chẳng là tham phan máy bạch điệp cầm rô ấy thế anh tha nhưng bạch điệp cầm rô ấy thế vậy cầm rô người nào phải là cả nào về chừng ngày thế non từ lộ bạ chấn ủa bộ thom là sa năng ở từ chăn tới vinh ai dọc dưới nưng hơi dưới ngọn đâm luôn thạc luôn vinh đây dài từ ca pia nâng tiết bà luôn phật ra nó bà thà ọt bán hay nó có mơ hai phó đấy anh ọt bán của phật mấy bà thành đang cho bán nó thả nó nguyên đi ọt cà phê ở rừng trầm trời nâng tiền về tờ chỉ rừng cà phê pro hai trăm tờ luôn phật đáy nhom phật đáy nhom khơi ấy phong à bà ấy phật mình ấy cho nẹp xây cái phật ấy ọt dường dày dần dường từ tua khó trời nâng bị nâng ọt chúng cá nhom phật mình ấy mấy nhom nơi tập thơ ca nhom nơi tập biên smart đây cho khnê xây xây cho du về chôn dường cho nẹp sọc nẹp dài dường cho nẹp phun dường cái mục giữa đôi dương ọt ọt dân dân cua dương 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 cầm đồ ọt ý không phát ra đây là không ấy mau bị dương đi bởi ta nó với người tham ra cái lộ lộ tới công từ dương tinh thở đầu mặt trời dưới khu khu đây giống vì người thanh nhôm nó cua xa chẳng còn bởi nhóm tôi đúng không vì mình squal cả bật squal lương squal để kè nè đối với dương vừa lên vì bình tia giữa cục crong với cục crong à là bò nông tiền đối với cầu dương từ lên lương lên cả trai một đáy một đấy
mau bị vía ta cứ trai nơi nông đòi luôn vía bởi vía công ty chặt tới bạn ai mẹ ơi kia gì chồng dương mình trai càng càng nghe khả năng dương vậy thật ra lũ ấy lũ tức sai sai tới anh chui trên lôi chui sai mau bị bô rọt dương trong thật ta mới kia vậy vậy trong xong quay lại ngọn nhưng cần phải trong xong ngọn nhưng giờ nó mới đặt luôn mà những Obama mà. Cái ao nhóm căn ca kháng năng cục cơ kháng năng đó vì dương dây dương dây thật bệnh mau bị bô rọt dương trong tinh tả vừa công tinh tới cho bạn dương chặt tục thạp bô rọt những đôi côn mê nghe là ngại chứ đôi nhôm miên côn tàu chứ đại vì khóc khóc mà bây dương này mình cục cơ côn hay mình cục cơ là bỏ lên nhung đó vì côn thì giờ là bỏ lên mốt giờ luôn ai rồi luôn mau bị viên nhận lên như năng ta khi nhau mới na thì cho mà viên lên như nông đôi xà chứ cái lũ ấy lũ tư cái lũ ấy lũ tư quán có thắt chứ công thì dương tinh đấy hiểu mà kiểu chứ dây dân xong quy lại nó nhung cái luôn nhung bởi nhung chìm tay nhung dây dân xong mà là bị chà nàng được à dây lên mua được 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 bộ cạ sẽ có đây kịp phần lật bàn ấy hay rồi lại lũ bàn nhá được thằng lũ tới bàn thao chứ mau phải dương trong lũ tới dương công lũ tới bàn cái áo thao dương công lũ tới à dương tôi soi tới chồng được thằng xoài chẳng hạn bài hào chẳng thứ sao vậy tầm lại xoài nó bị thẹn dương công lộ tới là dùng tội bị soi tức ban miền là cái ao dương lộ vậy dân tu họ trai ớt nhau cài dương nghe nè đầu tiên xa nè cài dương nè mưa ca tầm lại được chọc lại nè cài bồ đoạt ao dương xì bạc khai nó bưng bẹ rừng nâng hồi và thế thầy á cái chọc xài bồ đoạt miền thạc bồ đoạt thạc khoa khoai nó cả đám đó thì trong dây thạc cái đám đó ấy của cái mình khoa khoai thạc với ọt lại lũ này kia bồ chất lại nâng này bồ cái miền rốt bỏ kia nè thân đi nó cả chui rồi lại nhỏ những cái ưu xá thì đang tập đằng đó về anh giấy đôi đường trầy một con giấy cái áo thau chứ không lụa tới một viên giấy chỉ là ngon được lại nông cạn đấy chỉ là biết nữa giống bọn anh tam ấy anh cầm lụa anh bán ấy xì giống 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 nhung giấy giống giống nhung cất hai phòng một trời đấy ở dương quỳ lại nhung ôi vẫn thay chập này nhung bà nhôm chỉ phút ở xa thì đất đó nè là lời mà Phật Thập Bồ Tát Sa thân đấng biên này mạch nè rọp an Bồ Tát Sa na vì mình cầm rắt nè trầm là phải tiền của ai hai bàn à bây giờ rọp đầy tầng quá thân á nè trầm tài xếp cục bị khổ song rọp an nè ôp thầm chưa lui cả của hai thập Bồ Tát Sa thân đấng nè sập sa mê riêng Bồ Tát Sa na của hai thập Bồ Tát Sa thân đấng nè tăng nâng người khác bọt riêng mặt prai của hai thập Bồ Tát Sa thân đấng nè bàn trầu bò mẹ phò chiên sa bát của hai thập Bồ Tát Sa thân đấng là lâu dây tha bờ nhôm chiên đã sọc hay dương chỉ bồ đề sa thân đắc đại sanh chiết của dương chiết mài nó can bồ đề sanh nó ta ca phật sa bài na mình chỉ ạ sa là thọ phong mình khôn bồ đề sanh phong cứ bài kế nó bài kế nó tham ma hiền dây dương tham ma sông chảy mộng dây dương tha bộ bài kế nó mình khó thể mình được tăng một plan luôn phong mình bị niệm sanh công mình tăng ba với phong tai dơ gòn trong nhung cả phật sa nó mâu được bị niệm nó para với bạn sâu nó nè cứ bài dơ điện nhung dân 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 nhung đăng này à tham ăn lợn tịt nhung hai số bàn á nhung làm biên sầm nô xua tham ăn gì cả về đại vi ni chay được biết bài chữ bạc bài cầm cứ ai nhưng mình quạt chất chấm bùa chế tân bao nhiêu mình ao phơi đo chế tân mình ao phơi đo tân nhung mình ao phơi đo được biết vi ni chay bài dường dường bài thọ nè sọc đối với tham ăn lợn lang thang ba người gì bị thiệt khá bao bị khâu ao tại sao chôn tử à chế tân na đâu chôn mà cứ đôi mình tịt đang bị khâu nên bây giờ đặt lên lấy sẽ ghi trong khẩu này rồi thế sẽ khạc bọt lộn bẻ hay nào phải nhập dạng nẹ trạng đặt cái nào ở bên hai phó này dưỡng là hai phó luôn này dưỡng á dưỡng việc chỉ dìm tạm mơ bầm nong để kênh dây nên kịp đánh kịp bánh được từ ấy dưỡng vật dù lại phó này nâng đôi bàn prạp dưỡng thả đạm bấy phía bạc cọt và chia đạm bấy phía bạc răng phần đạm bấy cầm oi miên thâm lộ bạc rõ cứ thả bởi nẹ bà rộng từ tuôn dâu sẽ khạc bọt lấy nâng nên anh trai từ thơi bàn mà thật sai là không cùng lực lấy này về để nhận thôi khóc mình mới sẽ trâu nâng sạch nà thì mình mới sẽ trâu nâng nhận bài nhạc thì ai nâng mình sẽ trâu nâng sao là thoa thì vận tay sẽ trâu luôn này nè anh mình sẽ nạp luôn này ngày nào muốn anh nâng vì nghĩa đã xa nâng chẳng thế nữa nhung đọc về dương màu vì trái bài lẹ cả nạn đã sọc dương bài cuồng cua xóm xóm dương màu mưa ta cả thơ dương vì nghĩa ọt này để dương vào đọc thầm khán thật mình thật mình thầm khán này vận tay thầm khán rong thật thật hói vì nghĩa ọt ọt đám bay khắc hai mình về nước ta khắc bạch bạch này chấm lão ấy nè đại thác khắc hai mình về nước khắc bạch bạch
khắc bài khổ nhóm các bà khổ nhóm bằng chế sắp ô dơ nóng chì tùa giang chẳng ấy ọ tì chùm dơ bài khai chì tùa giang quỳnh mền dơ khổ nhóm dơ anh chì tùa giang này các bà anh khắc bằng chế sắp ấy à cho bởi anh mình sắp bằng bánh thầy đô anh cạt màu bị đông thơ mò chứ nè cho khi nếp xe xe nhưng dơ nóng chì cũng rù cạt ọt chồng anh khắc tới công tập sắp bằng tới ba nè nhận khắc bài miên sắp tệ chứ thành chơi mà cho bởi anh miên sắp tệ mến cho mà rồi nẹ cũng sắp tệ thằng cao sầm buôn nẹ chứ mày dân dân mong dây bạc cho bạc bình cầm nó được kê bình bà rọt dân cầm nó được kê nè cầm nó tăng phí rô chiệt cầm nó tăng phí động biệp phạc cầm nó tăng phí cầm rạch chiệt bồ cầm nó tăng phí ai dụng này ca phạc dù dù tới dân phạc đôi bạc bà rõ mất đôi kê mà chắc xa à lòng mong kê nè phân lật xa ghen sẽ bơ cái dân phạc nó kê mà phạc đôi dân phóng miền ai kê bình đi kê ca nè prai cho cô vào đây tầm này dân với nhau bạch trần giấy nó rừng nâng bạch giấy vô nhung khơi nhưng mà khơi những cái bán này chẳng ta biết là vòng vọt tới giờ tập lại ra thằng quá chỉ phải xe lại phiên cho bà nhung cho phía xuyên cho bà bởi nhung tư lên hàng bề về hàng dọc mà nhung tư tạm bề tâm mẹ lòng trào cho đôi cho bà nhung cho thị trường nhung cái lệ phần này ở cái chọc tạm lá nó đông nó ngô sập bảo nè bộ phần với tròn đang xong khang là nó có hôm bay dân thật gần sắp bờ ăn ly ăn mùi cậu lạp xây dây trong một nàng dọa tàn thì đập bềm trầy môi nó ta môi nó ta môi dây rõ rõ nó mà công tử dương tinh phát tử cái lúc ta kê nó ta ơi dễ dễ tử rồi ta anh ca nam anh tử với ta nơi nó chỉ yết đấy nè xì bạc hai ọt đầm bử mà riêng sâu đấy chè lang thơm trầy chắc là cái chè rôn chứ so với bồ ràn chắc đang ở chỗ nào đang xuống nia chắc là lọc chỗ rùm sạc cam cho là na chắc đáy vùng ai láng thơm mình chè ai láng láng người đang cho đấy chè rùi mọt nhưng nhung cũng đắng đó nè cũng đắng này này nhung nơi có thể cài nhung đắng này nhung sụp hẹ nhung thằng nào đắng nhung mà lấy rock mai nhung mà lấy rock hai nhung mới tới home tin rồi ôi thật bảo nè dễ dễ sụp sập nhung chờ nó rock mai nhung vót chia tay mai bình à lời thà mà cầm nọ thà hai chia mà pay mai buồn chứ đông bởi nhung chờ lượt nọ chia đó nhung chờ con ông tin mà pay mai buồn chứ đông ai từng khơi ra mà thì nhưng từ châu tân an rồi mà châu đà vi rồi châu tân an chiết còng nâng còng mà thấy mai bọt trong vinh rước sang từ mai nhung mục thì khơi ra thọ đà thì ra cái lại thì sẽ cho dương ra mà bồ đề tế về bồ đề tế mau lên vừa rồi lại thọ khơi nhé anh thọ tân an bảo chọn ra với chỗ cầm rồi mai thọ tân an chỗ cầm ra ra nhung à cái lại tàu dương cùi lại nào cũng biết này rừng ấy bạn chọc dương là tập hoa là chẳng thầm ai nhìn lên thầm bởi chọn phần anh mà anh đi phê nè cài về tế bạ thả lông bạc anh bạc bởi anh chọn phần anh mà anh thơ ấy chả về tế mà anh đi phê nè cài sẽ nhảy nhảy với mày bơm vô lên và lần tập ra ao thì chả nữa bọc xa nâng sọc xa rồi không ai phát ra chả nữa vì vì ai nhau thì người ta vì đi dùng tạch đọc cho nam phê cho nam tới ngọ bó hỏi đi mua ở dục lầy ở dục chạp đi xa tới chư người đi ruột hay ta sai ấy à vây sai nó tạm bớt vây kháng tạm vây bớt đó một lúc đó kháng vây sai là nhiều tạm vây nó vừa được thanh bài cháy vây vây một lúc đó kháng vây sai này thì kháng càng ca điên sâu kháng ca thưa ca nghe kháng đường group vàng vây năng gì đợi bây giờ vây sai này chỉ cuồng khôi hỏi vây sai cả xây có bao quá bù vậy cả ba của lên cận rừng chiết cả mà đây của lên miền càng nghe của lên từ một chạm đàm châu há ngư từ qua đây rồi đào và tê cái ót là nhung nè thơ ca chia chặt với sai là anh tự nhung mở mở về bồng trái chỉ với xe nè chờ cho mua cái bọc nó chặt với màn play pram chín năm là anh tự bởi chỉ số mà chập bật tập hề với những sai gặp chín năm là anh tự hay ai sai gặp chín năm đây cái tê rất là thơ chui chiến thích bồng trái sau kia ra chặt chặt nhung mở vô lòng trái sau kia mở dương mình nguyên chắc là nhung plan mai dương tam để dạ sra anh plan ở dương bồ đà sa thân đặc phong thấy nhưng đăng thay hay là ban bờ tây vừa đặt đặt chia bờ tây phật đà sanh nhưng mà đăng cái đó bờ tây thái phật đà sanh mới sanh bao chiết đi kia đại đầy sai đầy sai cái khai an vua đặt ban số cùng đặt mình bàn tay bằng cao sát bán quan tro phật đà sanh mình miên sát bán thông thông này cực cô phật đà sanh bàn tay mình giáo phật đà sanh chia sát sanh bao rồi rồi ra tháp ba kế dù khơi thá mình ai an vua ban thằng sòng chỉ có xe cá lộ ra chứ nghe đặt phụ đặc sản chỉ sản bò rót anh thợ cả phụ sản bên tập bên đấy và cả thì nó bàn và cả bòn xây và cả
การกสิทธาลำดับสารการวิเชตมีรองตัวใช่ไหมเราไปย่อมบัดไอ้บัดได้ตอนใต้ประกาศสิทธาบันไอ้กับจุนอุปถัมภ์ลอยรวดปีกราวขนองนุ่มร้องโพดศาสนาเห็นไหมวิญญาณเห็นไหมบ่ผมมีกับเธอบานผมมีกับเธอบานผมมีจุนเชิดกับรอดบานโยมในสัวได้ยงธรรมกรรมวิเนชัยแบบและคณะจะมากรรมให้นั่งและคณะกำหนดสังคมนโยมมาตามติด ดำใบกับเอาโยมเจตเมื่อคืนเนี่ยข้อใส่ที่กรณ์สราโจติกข้ออยู่ตัวขนมเกลือคนนี้เอาแต่คืนนานเลือดสระดังตะเกียบกรอกโจรอและคณะประกาศเพียรสาหรืออาโอ้ยมันดุตรุกสลมันดุใส่ใส่จังโยมเมื่อพองเวียนแบนท้าอัตตาสราโจเตอร์เนี่ยพักสราเตอร์จิมโนกรอยเต้เนี่ยโยมมนตรีหน้ามันพักสราตอนใต้ยืนในเยต้าเพียรสไดเนี่ยกาโฮประบอกกอดนังลัดตะพอลในกราวิกาโฮไปยางหน้า บ้านยืมวินิจฉัยยังเอาเมียสเปียวินิจฉัยยังพ่อเราตะเบนเต็นเอาตะคืนเลือกแก้วสระโอ้ปวดสาสนับเองยังไอ้คืนนี้ตัวรอมยังไอ้ขยมเลยตะหกสระอันปานตะเบนยังโจวอดกันดิจองอุปถัมภ์พุทธศาสนาจองเสพกุปิโคซองจองสนับทอจองเรียนทอปันไตก่อนเลยโจวสระก่อนเลยพักติดติดยังไงตะเบนยังก่อนโจวจองวิตาลยังเว้ยยงยมเอาแต่ยงเรื่องการสนับทอยงพักสระก็ตาบานเลยก็มาแต่ดาชิดาดำโจว เอาแต่โยมพักสระแบบบารมีนั่นแหละโจวอดกับบานดับทอกับบานมาสอบครุ่งอยู่เอาไม่ค่อยตีพอตายเยอะวอดยังหนึ่งวอดยังเยอะวอดยังเตยเยอะสบายนะสอบไงดังใบอ้อยสระนั่งเวียหรือดอกจิตเมย์เมย์กรุบกับเนียนก็เยอะปุ่นนอนมุกนอนมุกได้เวียละใบละใบนะปุ่นหน้าได้เวียนกีตาเมื่อเช้าตัวใบละใบเรื่องใส่กระดาษก็เยอะน้องไอ จูเลียเต๋อนุ่ดโกยังเป็นสัตว์ดังไอเดียดโกเป็นสไนย์เนี่ยมาโตยีตามตรองในขนมอารมณ์ธรรมะหลอกเมียนโบตนาเพียบจมูกสลับปะกอขมายยังมีมุนมุนมาดอไลอ้อซ่อมบ่งเราเมื่อมุ่ยนาก็โดยจะมุ่ยนาสั่งต้องอ้อเหม็นต้องอ้อสั่งต้องอ้อตุกคลังยับนะตีมุ่ยกลางเงี้ยนำไปแต่ไปยาวชุดไอเราสีเชียงเลยเลยตีปีอาศัยได้สายเชิงเบาเนาะจมเอชจมอา เมนโดจะมาเรียนวิมุนเชียงเรื่องสมาดเชียงเรื่องมโนเจตนาสิจะมาเรียนเชียงเรื่องวัดปทอบวบได้อ๋อเนี่ยเลยกำลังเธอเรื่องไกลเพลนั่งเต็มนั่งจิตใจใจเบียดเดี๋ยวเปลี่ยนตีปีนี่กิจจูลกบาลตัวเธอเรื่องจองจองไอ้เกิดไอ้เดี๋ยวเวลามาดังครูนทางอันกิมเมอร์ชาวนาเบื่ออันย้อยใบบอกน้องผมรู้รอวิ่งดังจะยางนาไว้เมียนมวยเมียนปีประสานเบื่ออันย้อยงี้หมกน้องเรื่องดักเตือนสมาดได้ขมายวิ่ง สัมภาระเฟนรอดเมินเนี่ยน้องวิมอตามอันไหนเบื่ออันย้อยเชื่อเดียวว่าปทอันเป็นโจนองเรือน้องวิสมาดักเตือนเฟนไอรอดเมินเนี่ยน้องงี้ของว่าปทอได้ก่อนยังนานยังไปจูดสระสระไปจูดใส่ใส่ไปจูดกาเปียนเราไปยาวจะเปียนหมายยืมใช่ใบใจใจความเตลอมรู้ดังตะบิสาโตอย่างต่างตะโขยออกมาจีรอดวิ่งเนี่ยขึ้นไปไอปุ่นเนี่ยดนตรีมีมุกมีหมดดิ เอาแต่ใจมองแล้วคณะไปยังไอ้ไปปลองไอ้ที่ปลองไอ้กุมชวดไอ้เมาชวดปล่อยเอาชวดไปเอาแต่ใจมองจังก็เอาชวดบ้างไอ้ชีเรื่องรวยก็มาชวดไปเอาชีเรื่องมองไอ้งอบจ้ะเราซีเซนแฮมชีเรื่องแฮมในสลับไปเขียนมองมือปีสมัติตะเพียบมือปีสมเลงจะไอ้เขียนมือได้ไอ้เมื่อนั่งปล่อยเราชวดปล่อยพลายยังมองมาทำพลายยังยังอย่าใหญ่เยอะก็ยังได้อย่าใหญ่เยอะมีมุ้งดึงใส่อย่าใหญ่เนี่ยกราวอีกครั้งเนี่ยกับพลายครั้งผมใส่สโตร ก็มีเกิดเรื่องไปยาวอยู่บ่มีอ๋อโยมมีในส่วนได้โยมมีในส่วนได้มาก็บานตรำตาลายลายตั้งแต่กบเมียนบานตะเทือกกาได้กาตะเป็นเยี่ยไปจูโยมนึงเยี่ยสุสาวไปเดินเยี่ยกลอมบ่ต้องตัวตาลวดมาเทือกกาดมาเนี่ยอาตรองมาเนี่ยเมียนตาลวดได้เมียนประเสริฐเพียบไรนึงเมียนเตมาดาได้สักเสร็จไรนึงเมียนนาเทือกไรนึงสักเสร็จบานได้เมียนตาลวดยืนได้โยมมีในส่วนได้มาใช้มือกับมันได้ โยมเนี่ยต้องเลยสู้อ่ะเลยเยอะอย่างเลยกับมันน่ะนึกเคยเนี่ยกับมันนั่งกอดกอดตะชโลจมูกอาชาในยูทูบนะทำไมเป็นชาในยูทูบได้โยมเนี่ยเยอะส่งเลยทำไมตัดดังทำไมตัดหายไปกอดเอาแต่กอดดักตั้งซับซับแล้วเอาแต่กัดตอยเขาเนี่ยยังนะกัดตอรูปเพียบไอ้คอยยังส่งกัดตอรูปทำไมดักมวยหนักโยมนะได้มวยหนักมวยหนักเนี่ยเราว่าอะไร โยมกัดต่อรถมาดำมวยได้ทำมาการได้ได้ทำมาเด่นโลดได้เลยพนันโยมใส่ทำมาเนาะที่โยมวิตาองต่อยกอดเมื่อต่อยกอดปลุยกอดเด่นโลกกอดทาลูกโกนไทยบรรดาเรื่องดอลเนี่ยนักนอมยัง
Trò rương cái nào nhung, à, trò rương kìm. Chuyện gì luôn gọi là mê đấy nhung, mê đấy. Nhung còn cho tôi cắt đã, vậy cho mùi nó đi nó nuôi chẳng, nhung cũng cho tôi nhung. Bởi nhung vô tôi lấy sắp tới vô thời. Nhung là có tôi chụp này, có tôi chê thamà nơi có nông channel YouTube nó. Bởi nhung mà chê YouTube, Facebook này bạn thamà đăng channel bên boss mà nè. Từ xưa ấy nó nóng, tôi đánh đào lại tranh trà sẽ này nó, thamà lọc cho mưa, dù cho mưa mà đó. Mà bên chat channel đi, nè channel nó nghiệp xây nhung tôi thay con có mình đăng ý con. Thì nhung chat chụp lại đây nè. Bởi vì quạt khăn dương dây chẳng quạt quạt nhiều Facebook quạt màu comment màu rồi không quạt chạm màu dương này quạt từ bậc cao khao mùi thấm ấy toàn phòng toàn xe này. Mà chê dừng lên như thế thì đó thằng nào nó bầm chế bên trên một tới người dương thay thằng nào ấy chê luôn chả cho em nó xong rồi luôn khăn à như được sang khắp đấy hiện trên một đấy nè cái gì là bây giờ lo nó kia ta giữ trên đẹp luôn này. Nhôm nhôm bên đây xua đấy nhôm nhôm cái mình xua ra mày mà rồng trăm mười cái mình này tôi cái mình ra thì bạn khơi nhà tơ lơ bà này dân nhôm chụp vô cho lõm nữa chụp vô cho lõm chụp miền rồng thạch câu cho môi sẽ khác bọt cho môi nâng chụp bắp bọt lô khác để nhôm cái tha và hai chỉ bọt mình bàn tạ tay như thế là na cái chỉ tạ tha chứ mến đi Phật Đà Sa Sanh Đức nên miền Phật Đà Sa Sanh Na nên miền hai miền phong nè tại đây sao dương tân ở đây tịch như việc sắc xa mà lo bạn thì dương tư chỉ bị rộng chẳng đối thầm mà bạn pháp chẳng thà ca bánh nhạc thì sẽ bạp thì cổ mốc cái thưa đám bây tự đau bọc cái mùi mình mình đám bây tự đau đối để dương chẳng bán này dương bài từ lưu thạc cuồng cua xòm xòm tại rương cực cớm cái cầm nọt đám bây phiếp tăng răng đám bây cầm mọi mình phiếp chạc chi nằm phiếp thông chơi mọi cả tự lọ cổ đối thì khá bọt bọn lộ đầy như rương xa chẳng vì khâu ai thật lên châu tựa trên thần ác khó đẻ đám bây bây viên chẳng ta đó về dưỡng on chẳng ấy miền bà thì nè cho nên cái tháp bà gặp rõ sẽ anh chồng nó gặp rõ nè chồng cái chặt vào kho và cho miền tháp mình những nhóm cua miền ca sẽ đào cái bàn tròn thì bà mình giống tới dù tôi chlu cho mùi ta chlu ta cho mùi nó mê đến bà phèn để sai dương dù tịch vậy cả chặt thảm nè tại này cua tốc tại này cua tốc khó đi ai nhưng dù lấy phóng chưa à cặp chứ nhôm bên đây xua đấy đừng thấy bên xua nữa nhôm của bên xa thay mấy bàn tham mơ khơi từ lư mơ lên cá đây nhôm tam vẫn ở đây tham ăn lại dây nữa mền dây hơi nó sừng không thật xa sọc chưa cắt mà thôi thế nhôm cứ ót đi ót miên mong và tại đây dây nó dây bắt đo lập biên bên chạy đo nhôm tại men dây chẳng hạn lục ôn dây chẳng lục môi dây chẳng sra sọc dây nữa tại đây cho tham mình tham bài tham mình thử cả đôi tham mà pháp chẳng mình tập đấy bạn thử tăng cao còn tại đây này gì màu tem phần má nè đo đặc biệt về chay màu dư nó về chuột như đây xa cầm đứt dù làm trái nè rồi trong bàn tham tuyên nhung tập bông than ở bay miền sốp hẹp về để chay á tìm tì ong pi giang tay tìm mối tên này tràn tì pi ca xoay đâu ca phật đời cầm nên bao nhiêu cũng cầm áo cho lâu cho long để ca thật lành sọc hàng đàm chăm khăn chăm thật lành cao ca vinh chai cho bà mình được cho nó tế vinh chai trời thì hoặc là tìm muốn là sẵn khăn à ca thật tu tân đây chả riêng sâu chả ăn mưa chả ăn sạp kê chả ăn chả ăn chả ăn cũng tâm chung chung tình nhôm tâm chung chung rồi mong rộng bọt khơi thì miền nhôm na số nhôm miền miền nhôm số đấy à thầm toàn bật lái này nó lại tiệt vừa màu thôi bây giờ nơi bàn tiết đó nhôm nà ngồi đây của đây cho nhôm nà nơi tất cả định đó lấy xuống bàn mà dễ sẽ đọc ta mà chất là thoát thoát trong dây xin bác tôi bốc chế chỗ chất ảnh giang của nhà dễ cho mặt trả dễ cho lo chừng dây lại tiết còn tay việc thật cả dường mà miền bê na từng chồng thì chẳng có thưa cả lại tới nhôm cùng miền rộng thật mà bằng cùi tu miền nhôm ấy tục thả đồ chỉ dương chê nếu mình lo chừng chê thì bạn lẹ cả nạ chứ nhưng mà nhôm hình xâm đánh cả quật trình bọc thả vừa khóc trâu mà dù khơi mình bởi vô miền đoàn tháng lộn nè chê thì thằng lộn trời thật tô miền nè sọc nè sọc dương chê đăng ấy
ô ta mở bài mang rô bà nhàm khơi đây nhu và tay cùng bên bài mê thang giống dương trâu tao phăng tôi phăng mau lấy năng khó trâu cho mẹ này nhu miên ấy xua nó xua bàn á mà mượn xong để con đi tiên rương để bẹp con nâng bánh nhạt ham để bố phát ra sau mày nóng phong to miên ham ra tê nhộm nhộm cùng thả bụt sau mày muốn nè sau mày đá mà tâm bồn tâm bái bọn phong toàn bánh nhạt ra thì nhộm đang mua hai đấy bánh sẽ khá bọt bè mùi mùi toàn miên rương bánh nhạt này đôi thọ gì mua hai sạp chẳng mình mê bà bốt nó mình chỉ được rương ở nà cốt thì nhưng anh có mau đôi bàn đằng bàn con tay cao mua hai mùi bà sân bao bà ông bánh nhạt hàm tốt nè rước đại cao lao tam cao cứ chạy cứ tha nẹt là nó nâng cao à rong chấm tua hãy đại chấm tua nâng tiết sau mình bên chấm tua là na tới cứ chấm tua là bèn hàng mỏng khăng bèn hàng mỏng ca đại cao chất khăng bèn ông đang chấm ban chất đại khăng bèn phải tu bèn bị bạc hàng na ông mình trong miền nâng đo mình trong ai miền nâng đo sạch sạch đấy nhung mình nuôi bèn na đo về cực kê men tên na cúi từ trốn mơ tiệt ta anh thơ chẳng hạn ta ta là nâng cao ba bề xa nhọ cất đo bằng tiền nhung mình men cất trăm thơ mất dây phải vô lại nâng mất ai cao chị bon vừa so ai cao bà nhà thì truột mơ thiệt bà anh thương nhân tới tao là nâng biên cao bà tù xa rai nâng ảnh nhọt mên khai lô cà thoa thế nhu mên khai kì bà tù xa rai ấy bàn khai nâng rông cổ vì chè bà tù bà thế vì ạ cọ nâng vì bà bà ủ chật bà tù bà thế vì thông này vì ạ cọ này bà ông cất khơi tha bà thân bà bà nhà thầy khá bọt tục muốn tục muốn hàm tục hàm tục hàm hàm tục tới nè khai nâng cao cầm đợt vì khổ lá đằng ấy bong ham đồ ham bà kem toát khóc phong chết ta ham đôi chỉ bật rất bật pê nhỉ với tay thì chắc nhung đôi rất bật pê đôi chỉ mưa kê không nay mà lo pê nhôm thọ cận nhang là pê để nhôm châu từ cái lai na mỗi ai toàn bàn cầm rào thưa ấy khâu bóng anh đâu lên mà rồi miệt tra ham anh bạt ấy rồi thế nhưng mà đời tiền thằng toán bằng ngày bong ham ham thôi mua để anh khâu ấy chứ cầm thân chắc phải tranh giành được đấy mùi tiết bị ba ao từ ba ao bị ba ao nẹt cào ăn ao vạt bọc luôn từ tôi nhiều Obama tha đôi dưa nó pe và cái bên pe nó pe nó cái à dương sơn lâm đòi kêu hôm nay bò dương tôi dương khơi tham biên virus nơi con ong đầy nên đang cả là hai tiết đang trên chỉ một cả ba người bắt đầu pe ăn đang vừa mình toàn cá nhung sao phải dương này này mà này mà này chạm đầy kia thật vậy à đầy kia nó sọt sọt vẹt kia đã làm vẹt tôi vẹt gì hay gì đó thôi nhung vì già gì bị chơi đã tham na khi được khơi nhà thì xong à đây anh được rõ rõ vì anh nhiều chơi mà đã tham mình prom thật luôn anh cả ruột mình o cho mùi pe nông tử mình prom để tham nông tử và tôi phải tham pe nữa đó pe giống là person ba tôi mua với nhau ba tập ba luôn bị chơi một hai kiểu việc thôi bị xong thôi nhiều rồi nó bị chơi hai việc thôi của xong đã tham của xong ba rương ra thì co nó là bị cả là hai việc và co rương hai cả đã bao nhiêu thì khá bớt xong rồi xong mẹ nói nhung giống bờ sân đi cất thang của mình chỉ biết thang đường xa năng trời cả mình ai cất tung muốn đi thang to tơ mình rộp quan rộp mờn giống một miền nợ lộc thật ra vì muốn bị khâu ăn miền ham đường xa nhung và ta để xa bị khâu ong lộc sầm đầy rất tới miền nợ rộp chỉ là cái dấu xa một cái lộc lộc cha thật cái lộc cha thật cái anh lại rộp đằng ấy đằng ta lộc thật ra ở phòng đối với cầm bị khâu mà cầm nó bị thang xa xa chả một cái nữa bệnh chất sra cái thật sra mà nhôm nhôm đã sra mà là về nhôm nó còn đằng ấy giờ sra mà lỗ pháp tử mà nó pháp tử là về pháp tử ta lọt ta lăn sra châu tư về vốn đế bài chương đã bè là về châu tư quả bè là về lúc vâng lúc đế bà tinh đã chương bài tư phong thử hơi phong của chương ọ là bà bị khổ xong thế này mình đi nè tầng lai mưa mưa bị khổ nó bị đám cổ rút cái thang của đoạn cổ rút nó phong cổ rút nó bị khổ nó cổ rút ọ nè lấy về đã sra châu tư nên nó cổ rút cái thang của đoạn ọt phong nhóm và ông bằng hai vị tô ra năng thật đã chỗ tôi bây giờ mạch la ở nhóm cái lúc này cho ra đã chỗ tôi bây giờ mạch la nữa cô hám thật ra từ chẳng ấy viên biên mua lại chẳng nhiều và đôi bàn phạm hạng đá nó thật phổ mình chỉ tiếp tục muốn nhé mình vào màu mưu tục muốn nhé thật vào máu luôn và tay bờ khâm biên rương bằng hai chỉ phó tam bằng hai so khám áo bị bạc đấy nè dù dù tôi bật tục chỉ nẹo bánh nhạc bật tục nẹo bánh nhạc à hàm tục muốn đó. Mày ở đây ham con tôi muốn con tôi đã lâu to tất cả rước mà con bro biết thật chắc đòi về cho ngon thì chạm bị rừng môi tôi bị sạp đi tầm nào bị trời cao tôi bị cao đó tôi bong
mình bàn prap tụng môn đây prap tụng môn đây vừa được cao đang hàm chi nè đây nhóm miền rừng mối prap mồi miền rừng mối prap mồi toàn đấy nhóm anh đang cứ dân ai mình chả sầm nua bộ phục rừng sara nè lùm chả mật phe nhóm quạt bộ bùa từ hộp này hộp nô hơi nhóm tay từ ọt phát tê quạt thác ọt ấy tê mình miền là bộ không tê sai từ dương tê đòi pe tử quạt này gì tha hộp hộp tịch tôi tới mình hộp nâng mình sợ bài kê cực nha hầu hãy lấy nhóm cả ná chụp tờ hao tiền cả ná chụp bàn chật bì cho nàm hỏi miễn đấy nhóm bởi sao nhớ có đạch nhà ta chụp bàn hỗ có bán đấy hầu dùm rô đó lại xe nhóm nhóm bỏ thơm áp phát ra toàn lạp vì thế hai mùi đầy thuê luôn anh có sợ bà xa này sợ tăng bên đây có hoa cho nâu đi quạt hộp xá về để quạt chia nia đấy nhôm à như đường quạt thì về quạt chia nia giống thơ ca ọt như đâu nà thì mặt prai là đường thơ ca mọt chọt ca nghe lo nơi tập tia để ta thế nào lô ta đã xá chỗ đôi dẹt châu vậy mình tự lui tập lon nà thế rau rừng tập côn của bồn mà ngày nhôm xây cùi để dùng bài chán bài chán nắng thế nhá mà nơi bị mình cùi dùng ta lâu cứ nhôm xây dùng mà lúc này cứ dùng để nơi bị mình ta xa châu tới dòng bóng đập bê phang xa ở đây khâu trời mình quật ở đằng ta quật thử ấy thỏa mắt đa nhá coi tên nào bắt thôi thơ ca tôi tên đi tên ô tôi chui kê thơ chư xa kê thơ lô ta xa châu thì đội đào mà đang thì dòng mày thì đằng ra dòng xinh xinh thế chẳng ạ cái biển bài xinh xinh nè nhiều miền ấy xua đấy miền ấy xua mười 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 bàn mặt phát lo đợi mình khơi xuôi thế này nhóm đợi mình biết nữa mới mà giang vô với nhộp đệ rồi mà mưa tịnh ọt miến này nhóm ọt khơi miến này khó giống vẫn đang cho nhóm hai chia đợi mình bị bạ vô lại giống á ở vậy tới chia phổ vẹn toàn hà vì phổ vẹn toàn hà con trả chuyên bộ sai khó chăm sóc ngồi mà nó thân thế chẳng toàn số bảy nhưng mà nhôm xua tập pí vậy bay mong tới vậy tập pí vì ọt ọt khơi vì lại cái nặng đây để lại cái kia vậy bay mong cam toàn hà một tiền nè cam toàn hà phờ vẽ mền pẹo vẽ để phờ vờ nhôm nhôm tràn rộng phẹo vẽ toàn hà vị phẹo vẽ so phờ vờ và lấy pẹo vẽ vậy à lấy tham gia bị cam toàn hà tham môn nè nhôm sọc thằng ấy nhôm ruồn nữa dương tầng dương tầng kế là tầng tham phong dương mình bao này bao ta chị này bỏ dương cho bỏ ta cái này thì sao bà lấy cái ao chung thằng ai giờ tận nặng hàng khăn nòng rồi dương hai sư ruột sạp thằng ai giờ tận nặng thế vãi thuê thuê này chật thằng giang cho dương biên thuê này chật nè nè cho bò mọt đát này cài thằng oa vì lấy cho sọ sọ bay để bị ngọt ngọt để chị hỏi vì miền bà sạt nhỉ bà sạt và về nhưng còn bà sạt này bà sạt nó miền bà sạt bài giòn bà sạt ấy đây sầm tia thla thla sạch đại về sầm rạp sầu bồ chiến nè vì thằng chị vừa miền upaco sầm rạp từ đầu trông sẽ lên vào việc rạp sâu sẽ lên vì miền phát xa vào việc này bao nhiêu của dòng này đó là những bao này bao thì chị dương dùm ho ra thằng ngày nữa à vậy này bị trôn bấu là thằng ngón cái hà rộm hà rộm cái bay chạy từ tam thuyền lúc này à mộc tam thì chị hai tháng sau tiền rộm à mộc tam phần đấy ao chung một tháng à, rupa rộm đấy nữa à mộc tam cho mộc tam với hai chung một riêng riêng luôn này thầy vì cù cù nghĩa chặt cù đó là về thuê cho môi nâng ở rộm đó ạ vì nâng bàn bạc tục này hỏi chặt bỏ dưỡng với thơ ca nhỉ hãy bạn chặt thơ ca nó ủ thọ tự cài bỏ nhố về để cái đại chặt tới vì bên phải sạt phải chôn nhồi những thơ can bể đồ hay bể đồ bị chụp bạch viền ruồn tới vì thua chặt nơi nghiêm cả thì đôi nhung đi lúa đi đấy
đằng khuôn lá để dài để tạo bị đông thơ cá nữa này, vì cái kẹt cái đấy chứ vía từ tua dấu nó ở rom thằng oa từ tam thuế đó nghe và to vì vía từ tua dấu ở rom thằng oa từ tam thuế hỏi vì miền lồng hồ này chặt tràn của phê chặt dây chặt do bạn đa chặt thằng oa nó vừa miền của phê chặt khá cái ao chmu thá toàn hà chặt ao chmu dân mong toàn hà chặt chuộc bị vía nữa tạm bớt chế tật sắc để toàn hà nó còn ai mà hai thà chặt để cho tần hà chất tần hà chất nó cứ chia một phép chất đè sập spa rốt ở quay ná đè bị xòm nong rút ra đấy tần hà chất cứ chia một phép chất đè sập va chập dầu ở quay ná đè chia ất tha ròm rứ alo alo asru sru đội nhôm trời cả bài chẳng nhưng ba chăng ngay nhưng mà chạy cà phê rồi cho anh à sau này với bên chất anh em bên chất nào đôi khi chia với cháu cho là liệu ta chịu ha lôi khi ta sáng bọn anh chú làm mấy nó mày đây được thay nhóm làn với ôi chỉ mà tàu bã chịu chụp cây bạ chụp cây bạ ấy là tình làn môi thua ai chi để kề với chứ làm cá đây để cho thế mày về đền lụ đi tình bố mà cả đá sẽ đọc dương đại hình hà lắm cực đọc hạt sản này tần hà chất cứ chia sạ thiệp chật đá sở và chập rư thả trời ca sở về sở vá trời cá rụt râu nữ ạ khang krau đại mẫu nó bị lo lo vì cứu cho môi nó phục hết chất tô mà nó đại bà xây na môi hỏi mình lo tới bị tràn chân toán này nhúng vì thật toàn hà nông tì nó nhung công cực thảo tình dịp rừng toàn hà đôi thật toàn hà xây pro nơi mùi khá đây bốn mẹn chẳng hề à nông vi còn trong hỏi một bài thế rồi còn tại tuần hà đi cứ rùm dốc ta là xây để tam phần này tam thì chị dừng đi đi đoàn ngày này hồi nhôm biên cục được nghĩa đúng không tụi bây thay nhôm riêng thò mình riêng thò cho chấm vẹn tràn cho chấm vẹn tất ác còn tỉnh tràn miền anh ọt anh ọt miền anh ọ rộm anh ở đây nơi tận dòng đài nhộm ọ rộm anh ở nơi trái chân anh rồi nà chân anh rồi nà sưu dòng đài thế còn là có họ đuổi anh ọ anh nhưng mà chẳng có chật à lời miền anh ở đây ọt anh ở đây vô thoa ở đây mình vô thoa ở đây ca mà tuần há nơi ta đài rồi hai đấy bạn người ta đài trong việc bày hạt đách để xa dương chia bộ thổi chuẩn bộ thổi chuẩn miền ca mà tuần há chia xa là chết vì thay chia xa là chết ô thọ được chung mua chứ nghe nhưng cái thật chung bà lạc ai là nghe chung đi việc đau từ bà lạc ai bà bị khám ai tỏ vô tật liêng nhôm vô tật mới từ liêng chung nhôm vô tật từ liêng chung ở khám ai chẳng hạn nhôm liêng cả đấy mới nhung cận thì mới nhung cận thì chứ bữa thà là bỏ mũi đào thôi bà lại hay bà lại cái thứ liêng đã về bán nữa cho bực chung cho tập cái liêng chung ở khăm áo liêng cả đó liêng mình cá ruột bộ à tua khăm áo gì xa chia tầm mong tuần hà nó cái phía xa prep ong prapi tha anu say nó miền này tha vì chia xa là chết đá chuột màu mình men từng ngày nằng ngày thì việc là lòng màu chua ơi là hố đo viên chỉ dương tại mà đòn nhưng scott bị tha vì chỉ dương rồi bài dương từ bà lại với viêm men thì dương tái bao viêm sốt thì dương là món ăn nó viêm thì dương toàn này đó là giống tôi bay thành nhôm chim mà nó có nhôm miên này nhôm chim mà nó có đọc nhôm miên này còn tận trả sầm bầu ọt chẳng nhôm này riêng thoa vô thoa vô thoa nhôm miên này nấy cái hai thác cam mà toàn hà đấy đó là phải vẽ toàn hà với nhau xa xa cao thì đó là cái mà tuần hà nó bao nhiêu miền nơi con ông chất bao dương tên nam đánh nhung về để nhung bạch na nè ô thôi bao nhung bạch na phục na nhung bạch này bạch na rồi lại rồi rồi đôi nhung bạch na tên đẹp kia giống à nơi hôm mai ba anh tên nơi cà rê sao bạch bạch lược than xô na tên nhung tục thà cà rê nó than xô cho cà rê chập pon am rê giống kìa tục thà nó than xô nhung bạch na nó à mình bạch na nơi hôm mai là class of tên luôn anh bạn nói anh tên nơi australia san thua thưa nhầm chất rốt rộng có đầy sọc cả một tuần hai chẳng bao nhôm nấp đo phục kháng mốc nè ý lưu thảo của phụ xong đây là phục kháng mốc miên mến thôi bọn miên mến nè cầu chất nơi thì chuộp chẳng ôi bạn cả tê và đá lo vậy cả một tuần hai cơ chẳng tê và đá mà nu tê và đá mà nu bài dục phôn bốn xong bố đầy cả một tuần hai nhôm ra gọt ngó luôn sẽ đạp nhôm gọt ngó thay cho nó rộ miên cam tuần hai này mẹ vậy lo lo đây à chờ dây chọn dây ví dụ đó họ bị chờ dây
đó là vị phở vẹ toàn hà với nhung phở vẹ mà đó nè nó cũng toàn phải vô toàn hà sai vô là phở vẹ sang phở vẹ không tin đại vậy đại vô rụp phù rụp phù nó là phía xa bên đây ở chỗ thác phèo vẹ toàn này rụp phù cứ chiều vậy cứ rụp phù thằng oà chặt bị chọn phù chọn tia rụp phù hết phù nữa ao tập phù mà lâu phù mà lâu thằng oà ở chỗ thác phù không tin nè phía xa bên đây á đó là nè khá quát mình chuốc nơi nóng cầm náo bạc dương dương tê lời về thay nhôm rôn nó bạc được chị bà ấy cả đa xa rồi ngay nhung thôn bệnh thôi anh thôn trông dễ ngay bằng ngay lưu tự chú lưu tự chê lưu tự xây anh thôi anh chăng chăng chong tạch châu và túc ngặt bật tạch chị lưu dây đúng không thôn nhà anh chăng chong anh chọ thôn nhà nhẹ nhay chong anh ngặt bạn chỉ ca chong rái tuần này chong rái đi bạn chong tì nâng miền lập đạp này ca chong nè khá chong cho concert chong lưu cái chuyện nghe nè là tao đây trong châu gia đại giám thì thôi nhá chơi riêng cùng châu ruộng cùng châu phật si cùng châu anh châu cái thì anh chồng nó tập tục chọn tranh vì cả này đại vì mình ngọc ngắt chọn ngọc ngắt chọn ngọc ngắt giấm miên tay rụp vào prum tê miên tay prum vào lục tê đại chỉ tê ngọc ngắt giấm ban chỉ sầm nặng priem khla nơi khăn ông sầm miên prek đây ở prek đây nông nơi chìm rán chiên ở chật rốt thôi thóp nâng mà nô nè nóng cầm nạc trông một lốp ọt miền dân ọt miền sẽ được dưới gặp ngay niệm với thua lưu được thay nhôm chứ mà nó sạc tung thôi nhà sẽ nhẹ nhàng hàng cái đó anh nơi thằng nó có tốt sáng ngát tay mà kéo với nhau trời cao rong ngọc tròn tiền áo thì tròn mà rúi gì áo thì tròn tròn mình nắm đặt áo thì tròn là vì vị phở vẹn với nhôm nẹ khá vô chạy vì thằng vị phở vẹn nó bị bạn để sai phục chào rồi nè khá miên cầm đập miên bạch chạm miên miên tập thể mùi prap thả áo ta cao cái lái na có ọt rùa này cao ta na có ọt rùa này cao mình miên rừng chả cao rúng tụi bây tham mình xây dựng bô rừng ra đôi mình đu mình đi đôi tê và đá con tay con nơi tật cao chặt sự sạp cái đá vừa anh chong tơ cái lái này bọt rừng miên khluôn cất sọc tốc đọc khluôn con tay chong dốc khluôn tơ cái lái này với ọt miên nào tana cùng sưu tana cùng sưu cái lại ao cái lại anh cào anh chọn từ cái lại để bỏ cào đó đào sưu cái miền này miền miền nào cái lại na để bỏ cào đây từ cái lại này của bà từ cái lại này của bà từ cái lại này của bà cái lại ở cào này na về hà du cái lại ở cào này na chật nó nghe cật cù sọc tụt luôn ai chọn từ cái lại ở cào rồi bà anh ở cào được về tới nè rồi một chọn cầm ao miền cà cào tiền đây đang đây à à ấy để luôn anh bỏ nó ăn miên rồi miên phục na ăn cái lái cá đấy nhưng tập phục cứ cá đúng rồi ăn cả cái lái cứ cá đúng rồi ăn cả tê cái lái cứ cá đúng rồi chọn cất sọc đọc luôn anh bàn tay xong cả lái ăn cả nguyên miên cá này tập thể khóc nông của chia toàn hà vị phở vẹo toàn hà nhưng anh sắp xa nó cũng đọc ná đá ba ná nóng cũng đọc ná tới an tên á cũng hơi này miền ca phải dùl đó vì miền ấy gặp bán thì phải dùl chứng ạch cất dùl bán nó chẳng mẹn nhưng trụt mới thì cứ nhỏ mà nó cũng là chẳng mẹn tên này có thôn tên này thôn cất mẹn tên nó tên á khôn nhá cả tên á cũng xô đây thôn nhá thôn nhá cả bộ môn xô đây cả tên á cũng xô đây miền nào lại nát đã tư ọt cả bóng ấy đừng dừng đi thay nhôm bảo này mà có nhập lùi cái anh chọc đây hay ngược với nhá chọn đê anh ngớp vinh bố cất nó sọc luôn ai bà anh đê bà anh ngớp ọt sọc bà anh ọt ngớp sọc anh chọn đê hạ ngớp chọn ngọp mỏng chọn tới cái lấy nó ọt cào luôn nơ ta chọn tài vị phở vẹn toàn hà phở vẹn phục vị phở vẹn nó cứ bạn để sạch phục trên thì sao lấy nó vị nó nhôm từ sắc xa nó vô đặt na nắng ban cái lấy nào cũng biến khơi bè sầm đầy và vô như này mình vô bà vô lên dường dầu một trụt mờ vì sao mờ thứ nhau chẳng mấy mình đã cất chẳng mấy vì chia toàn hà chẳng mấy vì chưa toàn hà mẹ nhung không biết nào với những vật thà vì vẽ toàn hà lô của thòm bay ơi thà tôi rút được một mì liền bèn rồi nhìn mơm tới thì cái pi lô của thòm bay vì vẽ toàn hà nó có những khang khang bà lọc mì liền bèn luôn vì vẽ toàn hà rồi nó em khởi anh đăng đá đăng giấy cật cật mưa rồi nó lô của thòm bay rồi chọn lô của thòm bay vì vẽ toàn hà à lô cái thò vây nó cam toàn ha ô thò nó à dùng dây tịt chọc ta lô cái thò vây nó sẽ dùng vây tịt lô cái thò vây ô thò sọc sọc tục mình nhận này sọc tục miền liệp ọt liệp miền vô ọt vô mình này cái này nó ngoài lô cái thò vây à
à lâu dân cùng dây bay dân dây tầm môi bà này cái đó chuộc sọc cái nó ngoài lộ thôi chuộc sọc cam ma toàn hà rồi chuộc sâu chuộc ngay như đâu tầm mộc đâu tầm mòn đâu tầm vua bởi khi tầm sao với nhau ui bị sợ lô tầm kê chê lô tầm kê lên tầm sao tầm khăn mơ tầm kê bà chô tầm à khó sao nó o đây à chất chuộc nó ngay lộ thôi nó ngay cam toàn hà đại dây kháng đáo nó bị tầm chi vì bảo vệ toàn hà với tập đề tập đa giờ thì rui bị mòn để xa ấy tạm bỡ đấy còn biên xa mặt tập hiệp ca cất riêng còn ba đây và tại đây xa mình ai bơ mù lực hàn mình dọc bê đến bà chì cô thì chỗ chất à anh dây rui bị mòn tầm này xa xóm bị cha mà ra mẹ miền bọn ấy giống là do nội cho bù lực hàn lưu lô tê xa na ta này mặt ta nó mặt đối với cơ tư bị chênh như thế bị chênh cho khó nó bỏ mù lực hàn